געענדיגט מיט טומאה טהרה, יא? ברוך הבא. וואס? ברוך הבא. יא, ברוך הבא, ברוך השם. יא, שוין, לאמיר גיין. זאגט די, זאגט די גמרא, ווי האלט אונז? משנה, די משנה. די משנה, די משנה. י"ז עמוד ב', אונז האלטן ביי די משנה י"ז עמוד ב', הייבט אן א נייע נושא היינט, בנוגע אין הלכות שבת, די אמת איז איז עמוד א' איז ווייניגער נוגע למעשה, אבער כ'ווייס ס'איז נוגע, אבער ס'איז נישט די עיקר סוגיא דא. אבער לאמיר זעהן, זאגט די משנה, שטייט אין די משנה, אונז האבן געלערנט וואס די המשך פון די משניות, משנה האט דאך אלעמאל א סיבה און א המשך, די המשך פון די משנה איז, די פריערדיגע משנה האט געזאגט הלכות פון זאכן וואס מען טאר נישט טון אויף ערב שבת ווייל מען האט מורא עס ממשיך זיין עס טון אויף שבת. מען האט געזען אז א חייט מעג נישט ארויסגיין מיט א נאדל אין זיין קליידער ווייל איך האב מורא אויב וועט ער ארויסגיין אזוי ערב שבת צום סוף וועט ער ארויסגיין אזוי אויף שבת אויך. ממילא האט מען גע'אסר'ט שוין ערב שבת ארויסצוגיין. בקיצור, אין די פריערדיגע משנה'ס האט מען געלערנט פעולות וואס א מענטש טאר נישט טון ערב שבת, איך האב מורא ער וועט דאס ממשיך זיין טון אויף שבת, ער וועט טראגן א געוויסע זאך אויף שבת, ער וועט עובר זיין א אנדערע זאך אויף שבת, מוז מען זיך אפשטעלן איז געשטאנען סמוך לחשיכה, מען מוז זיך שוין אפשטעלן ווי מען גערעדט וואס דער הלכה זאגט, דאס א האלבע שעה פארן שקיעה מוז מען זיך אפשטעלן די מלאכות. יעצט גייט די גמרא ווייטער דא פון געוויסע סארט מלאכות וואס איך טוה ערב שבת און ס'ממשיך צו זיך אליינס אויף שבת, און אויף שבת וועט ווערן געמאכט א מלאכה. שטיין שטייט אין משנה אזוי, בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, אין שורין דיו וסמנים וכרשינים, דיו ס'איז אינק, סמנים דאס איז קאליר אויף צו מאכן קאליר אויף צו מאכן צבע, וכרשינים כרשינים דאס איז מאכל בהמה, כרשינים איז מאכל בהמה, איז דא א תוס' אין יבמות, כ'האב עס שוין דערמאנט אמאל, וואס זאגט אז גרשיני תרומה, כרשינים דאס איז מאכל בהמה וואס איז ראוי לאדם אויכעט, אין מיין שפראך הייסט עס א וויטאביקס. יא, על כל פנים, און די מציאות איז אז כרשינים איז מאכל בהמה, די אלע סארט זאכן, אנטשולדיגטס, לייגט מען אריין אין וואסער און אזוי ווערט עס בדיו, מען לייגט אריין דיו קען זיין לייגט מען אריין אין שמן, מ'וועט זען שפעטער אין רש"י, אבער על כל פנים מען לייגט אריין די זאכן אין אנדערע אין וואסער אין ליקוויד, וואס אזוי מיט די צייט ווערט עס הארטער ווערט עס א מציאות, די דיו ווערט אינק, די סמנים ווערט קאליר אויף צבע, ס'איז זייער לייכט, נאך אז מען לייגט עס אריין נאך אז מען לייגט עס אריין אין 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 וואסער כאפט דאס ווערט עס ווערט עס הארטער ווערט עס הארטער און ווערט עס קאליר וואס מען קען פארבן, וכרשינים אויכעט ס'ווערט א געוויסע סארט פאפ, אזוי ווי מען האט געגאסן מילך אויף וויטאביקס, נאך אביסל ווערט עס אזא פאפ, איז די אמת איז איז מען עובר אויף די זאכן אויף לישה, א מענטש מאכט מ'וועט זען אין די גמרא די משנה דא האלט א מחלוקת וואס די סוגיא איז נישט דא דווקא, ממילא דארף מען זיך נישט צופיל שטעלן אויף דעם, ס'איז א סוגיא אסאך שפעטער אין שבת. נאר ווען א מענטש מאכט לישה באמת וואס אונז ווייסן איז לשון די תורה, איז אז מען נעמט וואסער מיט מעל און מען קנעט עס, מען מאכט א טייג, דאס איז לש, אונז זענען צוגעוואוינט דאס הייסט לישה. יעצט וואס איז ווען א מענטש מאכט א געוויסע סארט טייג, פאפ, אן צו מגבל זיין, אן צו קנעטן, נאר פון זיך אליינס ווערט דאס א פאפ. אזוי ווי מ'האט גערעדט, לאמיר זאגן א מענטש האט אריינגעלייגט מילך אין וויטאביקס, און ער וואלט עס געלאזט ליגן אפאר מינוט, נאכדעם ווערט עס א געוויסע מין פאפ. איז ער עובר אויף לש צו נישט? די משנה דא, אן אריינצוגיין אין די הלכה אין דעם, ווייל דאס איז נישט די סוגיא דא, נאר די משנה דא נעמט אן, אזוי שטייט אין גמרא, אז מ'איז עובר אויף לש אויף אזעלכע אופנים אויך. ממילא, ערב שבת גיסט אריין דא וואסער אין אינקט, אדער אין קאליר אדער אין גרשינים, וואס עטס לאזן ליגן יעצט א שעה צוויי, און ביז אין שבת אריין עט עס ווערן א פערטיגע זאך, איז די מלאכת לש איז זיך ממשיך פון זיך אליינס אויף שבת, טאר מען צו טאר מען נישט, איז בית שמאי האלט אז מען טאר נישט, אין שורין דיו וסמנים וכרשינים אלא כדי שישרו מבעוד יום, נאר טאמער ס'האט גענוג צייט ערב שבת צו ווערן כאילו איינגעווייקט און זיך ענדיגן די פראצעדור פון פראצעדור פון ווערן צבע אדער פראצעדור פון ווערן כרשינים גרייט פאר די בהמה צו עסן אויף ערב שבת, ובית הלל מתירים בית הלל זענען מתיר. פארוואס? עמער זעהן דא אין די המשך המשנה די אלע נעקסטע פאר פעלער איז בעצם געבויט אויף איין מחלוקת. אונז ווייסט מען שבת מוז יעדער מענטש שובת זיין, ער טאר נישט מאכן קיין מלאכה אויף שבת, נישט נאר ער מעג נישט מאכן קיין מלאכה, די הלכה איז אויכעט שביתת בהמתו איז אסור אויף שבת, א מענטש מעג נישט לאזן זיינע בהמות טוהן מלאכות פאר אים אויף שבת, יא, מיין מיין אייזל, מיין פערד טאר נישט ארבעטן פאר מיר אויף שבת אין מיין פעלד, אפילו איך טו אויך נישט, אפילו איך טו גארנישט, ווי שטייט למען ינוח שורך וחמורך, ס'איז נישט נאר דיר מיט דיינע קינדער, דו מוזט אויפפאסן אויף דיינע בהמות זאלן אויך היטן שבת כאילו. שפעטער איז דא א דריטע דרגה וואס דאס איז שוין א מחלוקת בית שמאי און בית הלל, און אויף דעם שטעלט זיך די משנה דא. די מחלוקת בית שמאי ובית הלל איז, ס'איז דא א דין שביתת כלים, צו מיינע כלים, נישט מיינע בהמה, מוזן זיך אויס מוזן רוען אויף שבת צו נישט. דאס איז שוין א מחלוקת בית שמאי און בית הלל. בית שמאי האלטן ס'איז דא א דין שביתת כלים אויף שבת, פונקט ווי דער מענטש מוז רוען, פונקט ווי די בהמות פון דעם מענטש מוזן רוען, פונקט ווי זיינע קינדער מוזן רוען, און דאס איז זיין אחריות צו מאכן זיכער אז ער רוהט, זיינע קינדער רוען, און זיין בהמות מאכן נישט קיין מלאכה, האלט בית שמאי איז דא א דין אויך אויף דיינע כלים. ממילא ווען איך לייג אריין ביי מיר אין טאפ, לייג איך אריין דיו אדער כלשינם אדער סמנים מיט וואסער, וויבאלד אין די המשך פון שבת עט דאס ווערן א פאפ, עט עס אזא סארט פאפ, ס'עט ווערן א סארט, ניין ס'עט נישט ווערן ממש קיין אזוי ווי א טייג, אבער עפעס ווערט דאס הארט, עס א סארט לישה, און מען גייט דא לויט די מאן דאמר אז אויף לש צו זיין, מוז איך נישט לש זיין מגבל זיין בידיים ממש, א זאך וואס קומט פון זיך אליינס איז אויך לש, נאר אריינלייגן וואסער מיט א צווייטע זאך וואס צוזאמען אויטאמאטיש ווערט דאס א פאפ בין איך עובר אויף לש, איז קומט אויס בין איך עובר אויף לש האלט בית שמאי מעג איך דאס נישט טון ערב שבת, ווייל במשך'ן שבת עט ווערן דער פאפ געמאכט, עט מיין טאפ, מיין קדירה ווי ס'ליגט אין דעם, עובר זיין אויף א מלאכה, איז דא א דין פון שביתת כלים, מיינע כלים מוזן אויך רוען אויף שבת. דאס איז שיטת בית שמאי. בית הלל האלט ס'איז מותר, בית הלל האלט אז ס'איז נישט דא אזא דין פון שביתת כלים. ברענג די גמרא נאך א פאל. דאס הייסט די מענטש אליין מאכט גארנישט קיין עבירה אלס ער אליין. ער מעג מאכן א מלאכה אז ער פאנגט אן שבת און ס'פארט די מלאכה פון זיך אליין אין שבת ארט מיך נישט, די פראבלעם איז נאר שביתת כלים. שביתת כלים, דאס איז די פראבלעם, דאס וואס ער האט געמאכט ערב שבת א מלאכה וואס פארט ווייטער שבת, איז ווייל זיין כלי וועט מאכן א מלאכה פאר אים שבת. יא, קלאר, מ'וועט שפעטער זען אז ווען ס'געשעט אזא סארט זאך און ס'ליגט נישט אין א כלי, ס'ליגט אויף די ערד, איז נישטא קיין איסור אפילו לויט בית שמאי, ווייל די עצם מלאכה איז נישט קיין איסור דא, די פראבלעם איז אז מיינע כלים מאכן א מלאכה. יא, אזוי האט מען געזען קלאר ווייטער. יענעמ'ס כלים? וואס וועט זיין מיט יענעמ'ס כלים? נאכאמאל, וועט יענער עובר זיין, איך טאר נישט גורם זיין א נפנפת פאר יענעם, יענער האט א חיוב זיינע כלים זאלן נישט עובר זיין. אבער ער האט דאך גארנישט געטון. איך טאר נישט מיין בהמה לאזן מאכן א מלאכה ביי יענעמ'ס פעלד אויך נישט, די בהמה מוז עובר זיין, ס'נישט דווקא ווייל ס'איז מיין פעלד. מיין בהמה טאר נישט מאכן קיין מלאכה, מיין כלי מעג נישט מאכן קיין מלאכה. יענער האט דאך גארנישט געטון. וואס? יענער האט דאך גארנישט געטון. ביסט גערעכט, אבער למעשה זיינע כלים האבן נישט שובת געווען, איך מעג נישט גורם זיין, ער איז טאקע א שוגג, אבער איך מעג נישט גורם זיין אז יענער זאל אויך באונס האבן געמ, זיינע כלים מוזן שובת זיין ס'איז א דין, פונקט ווי ער מוז שובת זיין, פונקט זיינע קינדער מוזן שובת זיין, זיינע בהמות מוזן שובת זיין, זיינע כלים מוזן שובת זיין. איך האב גורם געווען אז זיינע כלים האבן נישט שובת געווען אויף א שבת, ער איז טאקע גארנישט חייב ווייל ער האט גארנישט געטון, אבער זיינע כלים בעצם מעגן נישט מאכן קיין מלאכה, מעג איך נישט גורם זיין. און טאמער כ'על אריינלייגן אין א טאפ וואס איז הפקר? איז נישט קיין, מ'וועט זען קלאר אין די גמרא אז ס'איז מותר. ס'איז נישט די טאפ, ס'איז דיין פאט, ס'איז נישט די טאפ, ס'איז דיין עסן וואס ווערט פארטיג, דעם עסן ווערט פארטיג. ניין, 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 ס'איז די כלי, מ'וועט זען אין די גמרא, ס'איז די כלי וואס, די כלי איז א פראבלעם, שביתת כלים. מ'וועט זען אין די גמרא, אין רב זשקי שטייט קלאר, ווען איך האב מפקיר געווען די זאך פאר שבת, וועט מען זען אין די גמרא אז בעצם איז עס מותר. יא, מיר זען אין די גמרא אז בעצם איז עס מותר. נישט אז דארף עס מאכן פאר שבת, ער דארף עפעס, למשל לויט בית שמאי וואלט נישט געקענט זיין א שבת לופט למשל, אויב ער האט זיין צו זיין שבת לופט. יא, אין הכי נמי, אין הכי נמי, אין הכי נמי. נאר די אמת איז אז איך האב גוטע נייעס פאר די עולם, מען פסק'נט שולחן ערוך קלאר אזוי ווי בית הלל, אז ס'איז נישטא קיין דין פון שביתת כלים. לאז אפ די שבת לופט, מילא א שבת לופט, כ'וואלט נישט געמעגט לייגן קיין שבת זייגער מיין מזגן, א עירקאנדישן אינדערהיים, ווייל די עירקאנדישן הייבט אן ארבעטן, מיין עירקאנדישן מעג נישט ארבעטן אויף שבת. יא? נאר מען פסק'נט טאקע נישט, מען פסק'נט נישט ווי בית שמאי, מען פסק'נט ווי בית הלל. וואס? ס'איז דא פאר מענטשן מער אינטערעסאנט א שבת לופט וואס וואוינען אויף די 12'סטע שטאק ווי א מזגן. יא, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, פאר דער וואס וואוינט טאקע דארט אין מחנה יהודה אין די נייע בנינים, פאר מיר דערווייל שוויץ איך אינדערהיים, דאס איז מיין גרעסערע פראבלעם דערווייל, יא, על כל פנים זאגט די גמרא. עס איז טאקע נאר ווען די מלאכה וואס מאכט זיך שבת איז א מלאכה דאורייתא, אב מלאכה, אדער א שוין זען, מ'וועט שוין זען די משנה, איינע פון די פעלער איז א אפילו דרבנן, מ'וועט שוין זען, מ'וועט שוין זען. זאגט די גמרא ווייטער, יא, זאגט די משנה ווייטער, ובית שמאי, נאך א פאל, אין בית שמאי אומרים, אין נותנין אונין של פשתן בתוך התנור, אונין של פשתן איז בעצם אויסגעקעמטע פעקלעך פון פשתן פון פלאקס וואס מען פלעג אריינלייגן אין די אויוון כדי זאל ווערן ווייס, ווען ס'ווערט הייס ווערט עס אינגאנצן ווייס, אלא כדי שיבעילן מבעוד יום, ס'מוז זיין שוין גענוג צוקאכט ערב שבת, פארוואס? ווייל אז נישט בין איך עובר אויף מלבן, מלבן איז איינע פון די ל"ט מלאכות, ווייס מאכן וואל אדער פשתן, און ממילא אויב איך לייג עס אריין אויף שבת האט די זעלבע פראבלעם אויף בית שמאי, מיין אויוון איז עובר אויף ליבון, ולא את הצמר ליורה, נאך א פאל, מ'טאר נישט אריינלייגן קיין. קיין צמר וואל אין א טאפ, אלא כדי שיקלוט את העין, זאל כאפן די קאליר פאר שבת, אבער אויב מען פלעגט עס אריינלייגן אין א טאפ, און אויף שבת הייבט אן צו כאפן די קאליר, איז מהטאפ עובר אויף צובע, ובית הלל מתירים. בקיצור האט מען דא דריי פעלער, מען האט די פאל פון לייגן דיו סממני כרשינין אין א טאפ זאל ווערן עפעס א סארט פארב אזא סארט הארצל, וואס דאס איז די מלאכה לש, מען האט אריינלייגן די פשתן אין די תנור זאל ווערן צוקאכט וואס דארט די מלאכה איז מלבן, ווייס מאכן, און מען האט די דריטע איז צמר ליורה וואס דארט די איסור איז צובע. פארוואס האט מען געדארפט רעדן טאקע פון דריי אופנים? פארוואס דארף מען רעדן פון דריי אופנים? איז אין ר"ן שטייט אז די חידוש איז ביי די תנור, די חידוש ביי די תנור איז לויט בית הלל. ביי א תנור וועט מען זען אין די גמרא איז אלעמאל דא א נייע פראבלעם, ווען איך האב בעצם, איך האב אין א אויוון זאכן, און ס'איז דא דארטן גחלים, אדער דא קוילן וואס קאכן, דארף איך אלעמאל מורא האבן אז ער וויל זאל זיך בעסער קאכן, אז ער וועט מישן די קוילן, שמא יחתה, אזוי ווי אונז ווייסן אז מען טאר נישט לאזן קיין טאפ אויף גחלים אן קיין בלעך אויף שבת, יא, ווייל ס'דא אזוי אין זמן חז"ל פלעגט מען לייגן אויף גחלים אין א אויוון, ווייל איך האב מורא שמא יחתה, ער וועט מישן די קוילן, און א מענטש וואס מישט קוילן און די פייער ווערט שטארקער, איז עובר בעצם אויף הבערה אויף שבת, הבערה אויף שבת איז נישט נאר מאכן די פייער, בעסער מאכן די פייער, גרעסער מאכן די פייער, איז ער עובר אויף הבערה, וועט ער נישט מעגן טון, ממילא, אנטשולדיגט, ממילא טאר מען דאס נישט טון אויף שבת, איז די חידוש אויף די ר"ן איז אין דער פאל, אז אפילו ס'איז דא בעצם קוילן אין די אויוון, וואלט איך געמיינט אז בית הלל איז מודה אז מען זאל נישט טוען ווייל איך האב מורא פון שמא יחתה, ער וועט מישן די קוילן, נאך אלץ האלטן בית הלל אז עס איז נישט קיין פראבלעם. וואס די חידוש פון צמר ליורה ווייס איך נישט קלאר. אבער מען רעדט עס נישט זיין אויוון, ווייל אנדערש עס איז נישט זיין אויוון, אנדערש איז איז מען דארף רעדן אז עס איז נישט זיין אויוון, ער לייגט עס אין א אויוון וואס איז נישט זיין אויוון, ווייל אויב ס'איז זיין אויוון איז די זעלבע איז שוין אסור וואס ער האט פריער געזאגט. יא, אבער איך האב יעצט גערעדט לויט בית הלל. יא, רב שלום, לויט בית שמאי די איסור איז טאקע אלס שביתת דאס מיין לויט בית שמאי, יא. יא, אבער די חידוש פארוואס שטייט דא א עקסטערע פאל זאגט דער ר"ן איז לויט בית הלל. לויט בית הלל אז ס'נישטא קיין שביתת כלים, איך וואלט געמיינט זיין א פראבלעם. טאקע פארוואס נישט? פארוואס נישט? פארוואס איז נישט עובר שמא יחתה? ביי בישול יא און דא נישט? א חילוק צווישן בישול מיט סממנים, whatever it is? ניין ווייל מיר זעהן אין גמרא יעדע פאל וואס מ'האט מורא ס'ווערט קאלע די זאך איז נישטא קיין שמא יחתה, און ווען איך האב וואל פשתן הייבט אן צו קומען א רויעך פון די קוילן עס וועט סתם שמוציג ווערן, איך וויל דא ווייס מאכן די קוילן, די מינוט א מענטש האט מורא ווען ער האט מחתה קומט ארויס א זאך וואס קען קאלע מאכן, למשל רויך וועט ארויסקומען, אדער אביסל דאס וועט קאלע מאכן די וויאזוי הייסט עס? ס'וועט קאלע מאכן די פשתן האב איך נישט קיין חשש פון שמא יחתה. מיר זעהן אין די גמרא ס'דא פעלער ממילא דא לויט בית הלל נישט שמא יחתה. יעצט פארוואס דארף שטיין אויך די פאל פון צמר ליורה פון צובע ווייס איך נישט קלאר אבער על כל פנים דאס איז דערווייל די דריי פעלער און די דריי פעלער געבויט אויף איין מחלוקת ס'איז דא א פראבלעם פון שביתת כלים צו נישט. ברענגט די גמרא ווייטער נאך א זאך, בית שמאי אומרים אין פורסין מצודות חיה ועופות ודגים, מען טאר נישט אויסשטרעקן, אויסשטעלן, מצודות, נעצן וואס כאפן, חיה, בהמות אדער עופות, פויגלעך ודגים און פיש, אלא כדי שיצודו מבעוד יום, נאר זאל זיין גענוג צייט צו כאפן די בהמות פאר שבת, ובית הלל מתירין. איז דאס א שווערע זאך צו פארשטיין, איך קום עס שוין מסביר זיין, נאר קודם כל דאס איז ווייטער די זעלבע מחלוקת, ס'איז דא א פראבלעם פון מיין נעץ עט כאפן א בהמה, ס'איז דא א איסור פון שביתת כלים צו נישט. יעצט קודם דארף מען פארשטיין פשוט אין טייטש, וואס הייסט כדי שיצודו מבעוד יום? בשלמא ווען איך לייג אריין א זאך אין א אויוון זאל ווערן ווייס, און ס'איז דא א געוויסע צייט ביז ווען ס'ווערט מתלבן און געענדיגט. אדער למשל צובע, איינמאל ס'האט געכאפט די קאליר איז געכאפט די קאליר, געענדיגט. נאר כאפן א בהמה, וואס ווייס איך ווען עט אריינפאלן א בהמה דארט? איז תוס' ברענגט פון ירושלמי אז מ'מוז זיך רעדן דא אז ער לייגט עס אין א פלאץ ווי ס'איז דא אסאך חיות און ס'איז קלאר אז די חיות וועלן ווערן געכאפט ערב שבת, און מ'רעדט א נעץ וואס האט נישט גענוג פלאץ צו כאפן ווי מער ווי איין חיה, ממילא רעדט מען דא אז ס'איז דא אסאך חיות, קען איך זיכער אננעמען אויב ער לייגט עס א שעה פאר שבת אדער די שיעור וואס נעמט ביז א חיה וועט אנקומען דארט, קען איך אננעמען אז אוודאי די חיות וועלן זיין געכאפט, און איך מוז נישט חושש זיין אז ס'וועט נישט כאפן א חיה, און איך האב נישט קיין פראבלעם דא פון לויט בית שמאי וואס האט א פראבלעם פון שביתת כלים האב איך נישט קיין פראבלעם אז מיין נעץ וועט כאפן אויף שבת, ווייל איך בין זיכער ס'איז שוין געכאפט פאר א שבת און מ'רעדט זיך דא אז די נעץ האט נישט קיין פלאץ פאר א צווייטע חיה. דאס איז די ערשטע נקודה. נאר תוס' לייגט דא צו א אנדערע נקודה. ס'איז דא א גרויסע חידוש לויט בית שמאי. וואס איז די חידוש לויט בית שמאי? בעצם עפענען א נעץ אין א פלאץ ווי חיות קענען אריינפאלן אויף שבת איז נישט אסור בכלל מן התורה. פארוואס? ווייל צידה איז נאר ווען איך עפן די נעץ און די חיה שפרינגט אריין אין דעם, אדער איך שפרינג מיט די נעץ אויף די חיה. אבער ווען איך עפן א נעץ אויף שבת. און דער חיה קומט נאר אביסל שפעטער אין די נעץ, יא, האב איך בעצם נישט עובר געווען אויף א איסור צידה אויף שבת. דער איסור צידה איז נאר ווען איך כאפ די חיה, אדער די חיה איז, איך האב געעפנט די נעץ, גלייך אריינגעפאלן אין די נעץ א חיה. אבער אויב איך עפן א נעץ אויף שבת און א האלבע שעה שפעטער קומט אריין א חיה אין דעם, בעצם מן התורה האב איך גארנישט עובר געווען, ס'איז א גזירה דרבנן, יא, אבער לויט בית שמאי דארף מען לערנען די שביתת כלים, אבער אויב מ'האלט נישט ווי בית שמאי, איז נישטא קיין שום פראבלעם דא, ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא, ס'איז א דרבנן, ווייל איך האב מורא בשעת ער וועט עפענען די נעץ, ער וועט גלייך אריינשפרינגען אין דעם א בהמה, אויב איך עפן א נעץ און א בהמה שפרינגט אריין אין דעם, האב איך טאקע גלייך עובר געווען אויף איסור צידה מן התורה, ווייל ווי איך האב געעפנט די נעץ האב איך געכאפט א חיה, אבער דער איסור פון עפענען א נעץ אויף שבת זאגט תוס' איז א איסור דרבנן מיט א חשש אז איך האב מורא אז די סעקונדע וואס ער וועט עפענען די נעץ עט אריינפאלן א חיה אין דעם. אויב אזוי דא שטייט שוין א עקסטער חידוש צוריק צו וואס ר' אלי' האט פריער געפרעגט דא בעצם דער צידה איז שוין א חשש דרבנן איך ווייס ביסט גערעכט ר' אליהו די מלאכת צידה איז אוודאי א דאורייתא וואס בית שמאי רעדט דא יא אבער אפילו אז מען רעדט דא נישט די עצם איסור דא, איז נישט קיין איסור דאורייתא וואס טוט זיך, ס'איז נאר א איסור דרבנן מיט א חשש צו צוקומען א מלאכה דאורייתא. עס קען זיין טאקע די איסור פון בית שמאי איז נאר ווען די מלאכה וועט זיין א מלאכה דאורייתא, אבער מען זעט אז די מלאכה די שביתת כלים גייט א טראט ווייטער, אפילו אויף א איסור דרבנן אלס א חשש אז איך וועל צוקומען צו א מלאכה דאורייתא אפילו איך מוז נישט זיכער צוקומען צו א מלאכה דאורייתא. אזוי קומט אויס פון די גמרא, פון תוס'. זאגט די גמרא, זאגט די משנה ווייטער. אקעי, און דא האט מען געענדיגט באמת די חלק פון שביתת כלים. קומט די גמרא איז דא דא נאך א חשש, וואס די נעקסטע חלק משנה בעצם גייט מען נישט לערנען היינט אין די גמרא בכלל, נאר דא איז דא א נייע זאך, א אמירה לעכו"ם וואס איז זייער א שווערע נושא פאר זיך, נאר איז ווייסט מען אז ס'איז דא א איסור איך טאר נישט, בית שמאי האלטן קלאר אז איך טאר נישט בעטן א גוי מאכן פאר מיר א מלאכה אויף שבת, און בית שמאי האלטן אז יעדעס מאל וואס ס'זעהט אויס כאילו ער איז מיין שליח, איז אויך אסור. נישט נאר ווען איך ממש בעט אים צו מאכן א זאך פאר מיר, ווען ער זעהט אויס מיין שליח איז דא א גזירה איז אסור. זאגן בית שמאי, בית שמאי אומרים, אין מוכרים לנכרי, איך טאר נישט פארקויפן א זאך פאר א גוי, ואין טוענין עמו, איך טאר נישט אים העלפן צו לייגן אויף זיינע בהמות פעקלעך, ואין מגביהין עליו, איך טאר נישט העלפן אויף דער גוי לייגן א פעקל, יא, אים העלפן, יא, איך האב אין ירושלים עפעס אראבער, אין ירושלים די אראבערס גייען מיט גאנצע פריזשידערס און שרענק אויף די רוקן זיי טראגן עס ווי חמורים, על כל פנים, איך טאר נישט העלפן עס ארויפצולייגן אויף אים ערב שבת, אלא כדי שיגיע למקום קרוב, נאר טאמער ער וועט אנקומען אין א נאנטע פלאץ פאר שבת, פארוואס? ווייל אויב ער גייט ווייטער און מען זעט ער גייט א ווייטע וועג, זעט ער אויס כאילו ער איז מיין שליח, איך טאר דאך נישט בעטן א גוי צו מאכן א זאך פאר מיך, אפילו דא מאכט ער עס נישט פאר מיך, איך האב אים פארקויפט די חפץ, די חפץ יעצט געהערט פאר אים, נאר וויבאלד ס'זעט אויס כאילו ער איז מיין שליח וויל איך העלפן דערצו, איך געב אים איבער א זאך, דער מענטש וואס זעט עס ווייסט נישט פארוואס, ער זעט אויס אפשר ער מאכט עס פאר מיר, איז דא א גזירה פון בית שמאי אז מ'טאר דאס נישט טון, ובית הלל מתירים, בית הלל האלטן אז ס'איז מותר, ס'איז נישט דא דאס דער הייסט פראבלעם אפילו, פון יעדן אנטשולדיגט, דאס הייסט אפילו ער קען עס ענדיגן פאר שבת? ניין, אויב לויט בית שמאי? אויב יגיע למקום קרוב, ער גייט צו א נאנטע פלאץ, דעמאלטס איז נישטא דער פראבלעם. יא. אפילו בית שמאי. אפילו אויף בית שמאי, נאר אויב ער גייט א ווייטע וועג, און די מענטשן זעהן ער הייבט אן צו גיין א ווייטע וועג, און ממילא וועט מען חושש זיין אז ער קוקט אויס ווי מיין שליח, יא, ווייל ניין, ווייל איין, ניין, ווייל איין פון די, פון די משלים איז אין מגביהין עליו, דאס הייסט, דאס איז, דאס, דאס נעמט צוויי סעקונדס, מען לייגט אויף אים א משא. ניין, ניין, איך לייג עס אויף אים, אבער א משא. שפעטער גייט ער, ער גייט א ווייטע וועג. די, די איסור איז נישט די לייגן, די איסור איז איך לייג אויף אים, און שפעטער דער גוי גייט. ער קוקט אויס כאילו ער גייט פאר מיר ברענגען דאס ערגעץ. איז אויב דער גוי גייט זיינע זאכן, שוין מען רעדט פון זיינע זאכן, נישט מיינע זאכן, זיינע זאכן. זיינע זאכן, יא יא, מען רעדט דאך קלאר, אדער פארדעם מען רעדט פארקויפט, דערמיט איך האב עס אים פארקויפט איז עס זיינס, אפילו איך האב דא א גזירה ווייל נראה כשלוחים. יא, יעצט ווייטער, בית שמאי אומרים אין נותנין עורות לאבדן, איך טאר דאס נישט רופט זיך געבן נישט קיין צוויי דרבנן'ס? וואס? אמירה לעכו"ם שבת איז דאך אויך א דרבנן, און דאס רופט זיך נישט קיין צוויי דרבנן'ס, חמור. די אמת איז, איך בין נאכנישט אינגאנצן קלאר, איך האב געזען די גמרא י"ט רעדט פון דעם, בין איך מקפיד געווען, די לעצטע צוויי פעלער בעצם איז די אמירה לעכו"ם איז א שווערע נושא וואס איך קען נישט גוט, ס'איז דף י"ט, וואס איך מוז נאך לערנען, אבער די גמרא רעדט פון די נושא, איך האב געהאט די הערה, דאס איז לכאורה. דף י"ט יהיה טוב, יהיה טוב. יהיה טוב זה מחר בעזרת השם. יהיה טוב ס'איז זייער גוט פאר אלעמען, יא. היינט דארף מען לערנען י"ח, היינט דארף זיין חי, היינט דארף מען לעבן. יא, על כל פנים איז אזוי, בית שמאי די נעקסטע זאך איז, אין נותנין עורות לאבדן, מען טאר נישט געבן קיין הויט מעבד זיין צו באארבעטן פאר א גוי, ולא כלים לכובס, און נישט קיין קליידער פאר א דריי קלינער פון א גוי, א נכרי, אלא כדי שיעשון בעוד יום, נאר טאמער ער וועט זיין גרייט. צו מאכן דאס, ער וועט האבן גענוג צייט עס צו מאכן ערב שבת, איך ברענג אים דריי שעה פאר שבת, און מען קען ענדיגן דריי כלים אין דריי שעה קען איך, אבער אויב איך ברענג עס צו אים 10 מינוט פאר שבת איז אסור, ובכולן בית הלל מתירים עם השמש, בית הלל לאזן אז מען מעג יא, ווייל בית שמאי ווייטער דא די זעלבע סיבה זענען חושש נראה כשלוחו אז ער מאכט א מלאכה פאר מיר, לויט בית הלל איז מותר, פארוואס? ווי מען וועט זען, און תוס' ברענגט פון דא די הלכה, איז ווייסט מען אלע אז בעצם אמירה לעכו"ם איז נישט אסור טאמער איך האב נישט געהייסן די גוי עס טון אויף שבת, ער איז נישט מיין פועל, קבלנות, ווען איך מאך קבלנות, דאס הייסט איך בעט אים צו מאכן א זאך, דו טו עס ווען דו ווילסט, טו עס מוצאי שבת דריי אזייגער ביינאכט, ס'גייט מיר נישט אן, יא? איז אויב איך האב געמאכט א זאך בקבלנות, און ממילא ער מוז עס נישט דווקא טון דעמאלטס, אפילו ער טוט עס דעמאלטס, איז נישט דא קיין חשש פון נראה כשלוחו, ווייל בית הלל האלט נישט די חשש פון נראה כשלוחו, אלס די אנדערע פראבלעם, בית הלל האלט אז ס'נישט קיין פראבלעם, נראה כשלוחו, און די אנדערע פראבלעם ער מאכט נישט די מלאכה פאר מיך. על כל פנים אבער דער חלק אם ירצה השם וועט מען נאך זעהן מארגן אין דף י"ט ווי רבי אליהו זאגט. ענדיגט צו די משנה, אמר רבי שמעון בן גמליאל, היה בית נוהגין היו בית אבא ביי מיר אין טאטע האט מען זיך געפירט שהיו נותנין כלי לבן לכובס נכרי מען פלעגט געבן פאר א גוי'שע דריי קלינערס שלושה ימים קודם שבת מען האט געגעבן דריי טעג פאר שבת דאס הייסט מען האט געגעבן מיטוואך כלי לבן ווי רש"י מסביר כלי לבן האט גענומען א לאנגע צייט צו וואשן און ממילא האט מען חושש געווען פאר שיטת בית שמאי האט מען עס געגעבן דריי טעג אין פאראויס. ושוין אלו ואלו, און ביידע זענען מסכים סיי בית שמאי סיי בית הלל, אז שטוענין כוס בית הבד ועיגולי הגת. בית הבד איז די פרעס הויז פון וויין, עיגולי, בית הבד איז פון טרויבן, איז נישט טרויבן, אנטשולדיגט, זיתים פון אליוון, און הגת איז פון טרויבן, אז מען טאר ארויפלייגן די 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 שווערע שטיינער, די שווערע זאכן וואס שטופט אויף די טרויבן און אויף די אליוון זאל ארויסקומען די אויל, זאל ארויסקומען די וויין, מעג מען לייגן ערב שבת, אפילו אז בעצם דאס טראגט ווייטער אויף דעם א גאנץ שבת, און קומט אויס שבת איז מיין כלים זענען עובר אויף סחיטה. בית שמאי זענען מודה אז דא איז נישטא קיין פראבלעם פון שחיטת כלים, פארוואס? וועט מען לערנען אין די גמרא אם ירצה השם די גמרא דאס מסביר. על כל פנים, וואס האט מען געלערנט אין די משנה? האט מען קודם א מחלוקת, בית שמאי און בית הלל, ס'איז דא א איסור שחיטת כלים צו נישט, וואס פון דעם האט די משנה געברענגט דריי פיר פעלער, סיי לגבי צובע, לש, און מלבן מיט סדר, פיר פעלער וואס דא א פאל וואס די מלאכה ווערט געמאכט אויף שבת, צו ס'איז דא א איסור צו נישט, לויט בית שמאי איז דא א איסור ווייל שחיטת כלים איז אסור אויף שבת, ממילא מעג איך מיט מיין מלאכה לאז מאכן א זאך אויף שבת. שפעטער געהאט א צווייטע חלק פון די משנה, וואס דאס וועט מען מער לערנען אם ירצה השם מארגן, די חלק פון נראה כשלוחו, אז בית שמאי האלטן אלעמאל ווען א גוי טוט א זאך און ער זעט אויס ווי מיין שליח אפילו ער מאכט עס פאר זיך, איז דאס אסור, און בית הלל האלטן אז ס'איז נישט דא די חשש. זאגט די גמרא, מאן תנא נתינת מים לדיו זו היא שרייתן. ווער איז די תנא פון די משנה? און די תנא די ערשטע פאל פון די משנה רעדט מען זיך דא אז מען לייגט אריין וואסער ושורי מען ווייקט דיו סמנים כרשינים אין א טאפ מיט וואסער און איך פארשטיי אז דא א פראבלעם איך בין עובר אויף לש. פרעגט ער ווער איז דער תנא? דאס הייסט מען קען קלערן לכאורה לש ווען מען פרעגט א קליין קינד וואס הייסט לישה? לישה מיינט קנעטן. לישה מיינט לייגן וואסער צוזאמען מיט קמח און עס מישן און קנעטן, מגבל זיין. לכאורה דא בין איך גארנישט לש, כ'האב געלייגט וואסער מיט א צווייטע זאך, כ'האב געלייגט אינק, סממנים, קאליר, און ס'האט זיך געמאכט פון דעם א עפעס א סארט פאפ, ס'איז געווארן הארטער ווי מ'זאגט, יא? בין איך עובר אויף לש? ווער איז דער תנא וואס האלט אזוי? מאן תנא, ווער איז דער תנא פון אונזערע משנה וואס האלט נתינת מים לדיו לייגן וואסער און אינק, זו היא שרייתן, מיט דעם בין איך עובר, בין איך שוין שורה און איך בין עובר אויף לש, ווייל די משנה האט דאך א פראבלעם דא מיט לש. זאגט די גמרא אמר רב יוסף רבי, די שיטה דאס איז רבי, דתניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, אחד נותן את הקמח, סיי איינער האט אריינגעלייגט קמח, נו, מעהל. מעהל, אט אזוי, ואחד נותן המים, און א צווייטער האט אריינגעלייגט וואסער, האחרון חייב, נישט קיין נפקא מינה די סדר, דער צווייטער איז חייב, דער וואס לייגט אריין די לעצטע זאך, אדער די מעהל, אדער די וואסער איז חייב, דברי רבי, אזוי האלט רבי, פארוואס? ווייל לייגן בעצם מעהל מיט וואסער און עס לאזן ליגן, נאך א געוויסע צייט עט דער מעהל און דער וואסער ווערן א געוויסע סארט פאפ, ס'וועט טאקע נישט ווערן קיין נארמאלע טייג, און ס'וועט נישט זיין קיין נארמאלע טייג צו מאכן א ברויט, אבער עפעס וועט ווערן, און לש מוז איך נישט קנעטן באמת, כ'מוז נישט מגבל זיין עובר זיין אויף לש, די מינוט איך האב צוזאמענגעשטעלט וואסער מיט א זאך וואס צוזאמען גייען זיי ווערן א געוויסע סארט פאפ, האלט רבי בין איך חייב, דאס איז דאך רבי די שיטה פון די משנה, אבער רבי יוסי דינגט זיך אומר אינו חייב עד שיגבל, לש איז מען נישט חייב ביז מען קנעט, די הלכה פון דעם וועט מען אם ירצה השם רעדן שפעטער די סוגיא של לש אסאך שפעטער אין שבת, נאר דא זעט מען שוין די מחלוקת צו אויף עובר זיין אויף די מלאכת לש מן התורה מוז איך קנעטן צוזאמען די צוויי זאכן אדער ניין. ווען איך לאז זיי אליינס איז גענוג. זאגט די גמרא, די משנה דא וואס איז מחייב אלס שביתת כלים לויט בית שמאי, וואס ער האלט שביתת כלים איז א איסור דאורייתא, ווען איך לייג וואסער מיט אנדערע סארט מאטריאל ווייל ס'גייט זיך ווערן צוזאמען עפעס א זאך, ס'גייט זיך צוזאמען מישן און ווערן א הארטערע זאך צוזאמען, דאס גייט ווי רבי וואס האלט אז דאס איז שוין די איסור פון לשון. אמר ליה אביי, זאגט אביי, ודילמא, וואס די ראיה ס'גייט ווי רבי, ודילמא עד כאן, אפשר גייט לויט רבי יוסי אויך, ודילמא עד כאן לא קאמר רבי יוסי, ווען האט רבי יוסי געזאגט אז מען מוז קנעטן אויף עובר צו זיין אויף לש, איז אלא בקמח, נאר ביי מעהל דבר גיבול הוא, ס'איז געמאכט צו קנעטן, אבל דיו דלאו בר גיבול הוא, אבער דיו וואס מען מוז נישט ממש קנעטן, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין זאך וואס איז געמאכט צו קנעטן, קנייטשן, קנעטן ביידע זאכן צוזאמען, אימא ליחייב, אפשר רבי יוסי איז מסכים אז מ'איז חייב דארטן, פארוואס זאגסטו אז די משנה גייט נאר ווי רבי, אפשר גייט ווי רבי יוסי אויך, די גאנצע מחלוקת רבי און רבי יוסי איז לגבי מעהל מיט וואסער, וואס רבי יוסי האלט אז מ'איז נישט חייב, ווייל יעדע מלאכה אין שבת בין איך נאך נאר חייב ווען איך מאך די דרך פון די מלאכה, די דרך פון מעהל מיט וואסער איז עס צו קנעטן און צוזאמען צו מאכן פון דעם א טייג, אבער דיו וואס איך קנעט נישט צוזאמען, אדער סממנים ווען איך מאך קאליר וואס איך מוז נישט קנעטן צוזאמען, ווער זאגט אפשר רבי יוסי איז מסכים אז דארט איז מען אויך חייב אפילו ווען איך לייג שטעל נאר די וואסער צוזאמען מיט די דיו. אלס לש. ווי לש? ווי דו לש האט ער גארנישט געמאכט, ער האט געמאכט א נייע פנים חדשות אפשר, געמאכט א נייע זאך, אבער וועלכע איז האט ער געמאכט? אזוי מאכט מען דא, עס איז אויף. זאגט די גמרא, דער וואס לייגט אריין די לעצטע זאך, ער איז עובר. אריינגיסן וואס האט ער געטון? אריינגיסן גיסן וואסער. אריינגיסן וואסער אין מעהל, וואס די וואסער אין מעהל יא, ווייל דאס איז מגבל, אבער טאמער דא איז נישט מגבל, מגבל הייסט לש. ניין ניין ניין, אבער לויט רבי, ניין לויט רבי מוז איך נישט, מגבל מיינט קנעטן, לש. יעצט לויט רבי, אפילו איך גיס די וואסער מיט די מעהל אן עס צו צוזאמען קנעטן, בין איך אויך חייב אלס לש, אפילו איך האב נישט געקנעטן. זייער פיין, יא פארקערט, אבער דאס איז, אבער דא גמרא וויל זאגן אז רבי יוסי בר' יהודה איז אויך מחייב דא. אבער אלס וואס? אלס לש, ווייל אפשר נאר ווען האט ווען האט רבי יוסי בר' יהודה געזאגט אז מען מוז עס מגבל זיין ביי א זאך וואס די דרך איז מגבל צו זיין, מעהל מיט וואסער איז די דרך איז מגבל זיין צוזאמען, איז דעמאלטס בין איך נאר חייב ווייל איך האב געמאכט די דרך פון די מלאכה, אבער דיו מיט וואסער וואס דארט ווערט צוזאמען וואס? לש איז. לש מיינט קנעטן. עווערי מלאכה אין שבת, יו אנלי עובר ווען יו דיד די דרך אוו די מלאכה. יעצט מעהל מיט וואסער, די דרך איז אז מ'מאכט פון דעם א טייג, מ'קנעט עס צוזאמען. מה שאין כן דיו וואס כ'לייג מיט וואסער, ס'ווערט א זאך צוזאמען, יא, ס'ווערט האט ער גארנישט געמאכט דא, דעטס אלל. האט ער גארנישט געמאכט. דאס האט ער געמאכט. גיסן וואסער, דאס איז חייב. די גיסן די וואסער איז חייב. פאפי, דו מוזט דיך אנמיוטן, מ'קען דיך נישט הערן. פאפי דו מוזט דיך אנמיוטן. אה. יא. שוין יעצט הערסטו מיך? יא אוודאי הער איך דיר יעצט. יא, נפתלי מיינט צו פרעגן פארוואס מאכן א טייג איז נישטא קיין לש, אזוי ווי לייגן וואסער אין טינט איז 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 דו מאכסט א טינט איז איז מאכן טיי איז אויך לש, אבער דאס איז די חילוק, די דיו איז א נייע מציאות, ס'איז נישט אזוי ווי טייג אבער ס'איז א נייע מציאות, ס'איז נישט אזוי ווי טייג. יא, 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 עקזעקטלי. דאס איז די חילוק. יא, גוט. ניין, איך פארשטיי נישט. יא, אבער גוט, אבער ס'איז נישט לש. וואס איז די עבירה דא? וואס איז די עבירה? פארוואס האלט איך אז דיו, פארוואס האלט איך אז דיו איז לש? ווייל די דיו איז נישט געווען סתם וואסער וואס איז געפארבט. דיו האט א מהות, ס'האט א ממשות. ממילא איז האלט איך, האלט איך אז דאס הייסט לש. טיי מאכן הייסט נישט קיין לש, ווייל טיי פארב איך וואסער. פארבן וואסער איז זיכער נישטא קיין לש. ווער רעדט פון טיי יעצט? פארוואס פארוואס איז מאכן טיי, איך לייג וואסער אין טיי, פארוואס הייסט עס נישט קיין לש? ווייל איך האב נישט געמאכט קיין מציאות פון צוויי זאכן צוזאמען. די טיי האט אריינגעלייגט אביסל טעם און קאליר אין די וואסער און געענדיגט. אין די דיו איז געווארן אביסל, איז געווארן בלוי די וואסער. ניין, דאס ווערט איין מציאות צוזאמען. דאס ווערט איין מציאות צוזאמען, דאס ווערט א הארטערע זאך. ווערט געדעכטיג דאס וועגן דעם, דאס מיין איך צו ענטפערן נפתלי'ס קשיא. עס ווערט געדעכטיגט א נייע זאך. נאכאמאל, אלעמאל אויף צו חייב זיין לש איז נאר ווען צוויי זאכן איך לייג צוזאמען און זיי ווערן איין מציאות צוזאמען. דאס איז די לש. כ'נעם די וואסער מיט די טייג. און ווען איך לייג וואסער אין קאווע? אזוי ווי די טאטע פרעגט, זאגט, ס'איז נישט געווארן קיין ציור, ס'איז גארנישט געווארן הארטער צוזאמען, ס'מוז ווערן עפעס א מציאות, ס'מוז ווערן איין, נאכאמאל, מוז ווערן לש, יא, אבער לכאורה אויף צו זיין לש מוז עס ווערן א סארט געוויסע סארט. הארטערע זאך צוזאמען, אין דבר גוש. יא, ווייל דיו בפרט, מ'וועט זען שפעטער אין רש"י, מ'פלעג עס מאכן במציאות דאכט זיך פלעג מען עס לאזן טריקענען, און ס'איז געווארן ממש טרוקן איינס צוזאמען אין די זון, און שפעטער האט מען עס האט מען עס עפעס געדיילוטעט ווען מ'האט עס געוואלט נוצן, אזוי מיין איך, אקעי, ס'מוז ווערן ממש איין לאמיר זען, אקעי ווייטער, ס'גוט. אין אנדערע ווערטער פרעגן זאל ער זיך חייב זיין אלס צובע, נישט אלס לש, אלס צובע, דאס פרעגסטו. ניין, אבער צובע איז דאך א פראבלעם, אבער נישט פון דעם רעדט די משנה. ס'איז אייביג איין מלאכה, מ'קען נישט אריינגיין אין צוויי מלאכות, מ'לייגט אייביג אין איין משפחה, נישט אין צוויי משפחות. יא, צובע איז א צווייטע פראבלעם, די לייגן די צמר אין די אין די צבע, דאס איז צובע. יא, זאגט די משנה, זאגט די גמרא ווייטער, ודילמא, אפשר גייט עס אויך ווי רבי יוסי, עד כאן, עד כאן לא קאמר רבי יוסי אלא בקמח. ודילמא, עד כאן לא קאמר רבי יוסי אלא בקמח דבר גיבול הוא. ס'איז א זאך וואס איז געמאכט צו קנעטן צוזאמען, אבל דיו דלאו בר גיבול הוא, אימא ליחייב, איז ער מחייב אפילו ווען מ'גיסט אריין די וואסער אין די דיו. זאגט די גמרא, לא סלקא דעתך, ס'איז נישט מסתבר, דתניא מיר האבן געלערנט א אנדערע ברייתא, אחד נותן את העפר ואחד נותן את המים, אפר, אחד נותן את האפר ואחד נותן את המים, אז מען לייגט אריין, יא, אפר איז איז אש, צוזאמען מיט וואסער, האחרון חייב, די לעצטע איז חייב דברי רבי, און רבי יוסי בר אבן יהודה אומר עד שיגבל, מען מוז עס צוזאמען מישן, און עפר, אש, מיט וואסער איז נישט קיין זאך וואס איז געמאכט צו קנעטן צוזאמען, ס'איז נישט קיין בר גיבול, ס'איז נישט די נארמאלע צו מאכן גיבול, אפילו הכי, זאגט רבי יוסי בר אבן יהודה אז דו ווילסט זיין חייב אלס לש ווייל דו האסט עפעס א סיבה, דו ווילסט האבן די עפר צוזאמען מיט די וואסער, איז מוזטו עס מגבל זיין, זעט מען אפילו ביי א זאך וואס איז נישט קיין בר גיבול, האלט רבי יוסי בר אבן יהודה אז די מציאות פון לש איז נישט דא, טאמער איך בין עס נישט מגבל צוזאמען. זאגט די גמרא, ודילמא מאי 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 עפר מאי מאי אפר עפר, מען רעדט נישט דא בעצם פון אש, מען רעדט דא פון ערד, און ערד דבר גיבול הוא, ערד איז נארמאל, ווי מאכט מען צעמענט? מען לייגט אריין ערד מיט וואסער און מען מישט עס צוזאמען און ס'ווערט צעמענט, יא, און ממילא ווער זאגט אז די משנה מיינט דא, זיי ברענגען אראפ אז די יעב"ץ זאגט אז די יעב"ץ און אנדערע אחרונים זאגן אז א אלף מיט א עין אמאל טרעפט מען עס אויסגעמישט, מיינט די גמרא צו זאגן ווער זאגט אז מען מיינט דא טאקע אפר, אפשר מיינט מען עפר, און ממילא טאקע דווקא ביי עפר איז א בר גיבול, אבער צוריק די אלטע הערה אז קען זיין אין אונזערע משנה אפילו רבי יוסי ברבי יהודה איז אויך מסכים אז וויבאלד ס'איז נישט קיין בר גיבול דיו מיט וואסער איז מחייב נאר מיט אריינגיסן וואסער. זאגט די גמרא והתניא אפר, שטייט קלאר אפר, וואס זאגסטו מיר עפר? נאר והתניא עפר, אבער עס קוק אין א אנדערע ברייתא, אין א אנדערע ברייתא שטייט די מחלוקת ביי עפר, און דא שטייט ביי אפר. זאגט די גמרא מידי גבי הדדי תניא, שטייט נישט איין נעבן צווייטן, ווען ס'וואלט געשטאנען איין נעבן צווייטן איין ברייתא עפר איין ברייתא אפר, וואלט איך געמוזט זאגן אז טאקע דא א מחלוקת ביי ביידע פעלער, איך וואלט געמוזט זאגן אז אפילו ביי עפר וואס איז נישט קיין בר גיבול, ס'איז נישט קיין זאך וואס איך קען מישן, איז אויך דא די מחלוקת. אבער היות עס שטייט אין צוויי אנדערע פלעצער בכלל, איין ברייתא וואס רב חייא האט אויסגעלערנט, איין ברייתא וואס רב אושעיא האט אויסגעלערנט ווי רש"י זאגט, ממילא קען זיין אין איין ברייתא האט זיך בטעות געשריבן אפר און ס'מיינט עפר, נאר קען זיין טאקע למסקנא בלייבט די גמרא שווער, אפשר אז די משנה קען גיין סיי לויט רבי סיי לויט רבי יוסי ברבי יהודה, ווייל אפשר רבי יוסי ברבי יהודה איז מסכים אז נאר ביי א זאך וואס איז א בר גיבול מוז איך עס צוזאמען קנעטן, אבער א זאך וואס איז נישט קיין בר גיבול אזוי ווי אפר קען זיין איז ער מסכים אז מ'מוז נישט מ'מוז נישט מגבל זיין, אז שטייט אפר ער מיינט עפר דארט וואס ערד איז יא די דרך מגבל צו זיין. אה, אין איין ברייתא שטייט עפר און איין אפר, בסדר, עס איז צוויי אנדערע ברייתות, נישט איינס נעבן צווייטן, ממילא קען זיין ביידע בעצם האבן געמיינט עפר ערד. זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, תנו רבנן, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, פוסקין מים לגינה, ס'פלעגט זיין אמאל אזעלכע סארטן קליינע קוואלן וואס זענען געגאנגען צו כיוון פון די פון די פון די פעלד, יעצט איז געווען א קליינע קוואל צו ווער עס האט פארמאכט, ווען מען האט געוואלט זאל ארויפקומען וואסער אויף די פעלד האט מען עס געמוזט עפענען, איז פוסקין מים לגינה ערב שבת עם חשיכה, מען מעג עפענען די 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 שטיק די פייפ וואס ברענגט די וואסער צו די צו מיין גארטן ערב שבת מעג איך עס עפענען ממש פאר שבת, ומתמלאה והולכת כל היום כולו, און אפילו אז גאנץ שבת קומט אריין וואסער אין די גינה בעצם און ס'פילט זיך אן און ס'וואסערט, יעצט געבן וואסער פאר די פאר די פאר די פאר די פאר די גינה אויף שבת איז א איסור, יא, די איסור איז אלס פשטות די איסור אלס זורע, א מחלוקת, אבער לאמיר פשט נעמען אלס זורע, ווייל איך העלף אויף צו מאכן וואקסן די די זאכן, און די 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 גראז אין די גינה, ממילא שטייט דא אז מען מעג אבער עפענען די פייפ וואס ברענגט די וואסער צו די גינה ערב שבת, אפילו אז שבת וועט זיך ממשיך זיין אליינס און אריינקומען אין די גינה אויף שבת די אלע וואסער און עובר זיין אויף זורע. ערשטע זאך וואס שטייט, יא? אין אונזערע שפראך וואלט עס געמיינט בעצם אז איך קען עפענען, א מענטש האט אין די גינה האט אזא א א בויס וואס שפריצט ארויס וואסער איבעראל, יא, קען ער עס אנטון ערב שבת פאר חשיכה, 10 מינוט פאר שבת, אפילו אז ס'גייט אדורך א גאנצע נאכט וואס ס'שפריצט וואסער אין די גינה. נעקסטע הלכה שטייט, או ווי דאס? ומניחים מוגמר תחת הכלים, מען טאר לייגן מוגמר תחת הכלים, מוגמר איז דער וואס געדענקט מ'האט געהאט אין שבת, מי שבירך מברך על המוגמר, מוגמר איז בעצם א סארט בשמים וואס מ'האט געברענגט קוילן, אויף דעם געלייגט א בשמים און ס'קומט ארויס זייער גוטע שמעק פון דעם, און דארט איז געשטאנען אז מ'פלעג עס ברענגען סוף סעודה, פלעג מען עס ברענגען פאר מענטשן זיי זאלן קענען שמעקן סוף סעודה, און דארט איז געשטאנען לגבי די הלכה אז דער וואס בענטשט ער איז אויך מוציא די עולם על המוגמר. יעצט אזוי, עס שטייט דא אז מניחים מען פלעג אויך לייגן די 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 בשמים אויף קוילן זאל ארויסקומען א גוטע שמעק, פלעגן מען טון אויך איבער קליידער, מען האט עס אויך געהאט, דרך אגב די גמרא אין אלו דברים, אין ציפורי האט מען עס געמאכט ערב שבת, אין טבריה מוצאי שבת, געווען פלעצער וואו מען האט עס געמאכט ערב שבת מוצאי שבת, דאס גיבט ארויס אזא סארט רויעך, און ס'גיבט אריין א גוטע שמעק אין די קליידער, ס'מאכט די קליידער אזוי סארט פארפום די קליידער, יא. על כל פנים, עס שטייט אז איך מעג מניחים ומניחים מוגמר תחת הכלים, איך מעג לייגן בעצם בשמים אויף די קוילן אונטן מיינע קליידער, ערב שבת, יא, עם חשיכה פונקט פאר שבת, ומתגמרין והולכין כל היום כולו, און גאנץ שבת קומט ארויף פון דארט דער רויעך, און איך מאך נישט קיין סמאוקט סאמען, נאר סמאוקט קלאוטס, און ס'קומט ארויס א גוטע רויעך אריין אין די קליידער, וואס דאס איז בעצם אויך א מלאכה, יא, די מלאכה פון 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 כ'בין עובר אויף הבערה, יא, כ'ברענט, ס'איז א זאך וואס ברענט זיך, לכאורה בישול, בישול, כ'ווייס נישט הבערה, בישול לכאורה, ס'איז צוקאכט די זאך. ער זוכט דאך נישט קיין מאכן קוילן פון די פון די מוגמר, ער זוכט נאר מתקן זיין זיין בגד. יא, אבער ער וויל אז די בשמים זאל זיך אויפקאכן, ווייל ער וויל זאל ארויסקומען די רויעך פון די מוגמר. מוגמר איז לבונה, בשמים וואס איך לייג ארויף אויף קוילן, דער שמעק קומט נאר ארויס ווען זיי צוקאכן זיך, וויל איך אז די די בשמים זאלן זיך קאכן. נישט נישט תיקון מנה הייסט עס. אה, קען דאך נישט תיקון מנה. איך ווייס, איך האב פארשטאנען אז די סיבה איז אלס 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 בישול, אפשר ביסטו גערעכט, איך ווייס נישט, אזוי האב איך פארשטאנען אויף דעם. ווייס אויך נישט. ארי. רשי זאגט גארנישט, ניין? אקעי ווייס איך נישט. רבי אליהו וויל טענה'ן תיקון מנה. אבער לכאורה מיין איך מיין אז איך בין גערעכט דא, די מינוט אז ער וויל זאל ארויסקומען די רויך און ס'קומט נאר ארויס די רויך ווען איך לייג עס אויף די קוילן און ס'ווערט צוקאכט, לכאורה האב איך אינטערעס דא אין די בישול אין די קאכן די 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 בשמים. שטייט ווייטער, ומניחין גופרית תחת הכלים, גופרית איז אויכעט, רשי זאגט מ'פלעגט קאכן אונטן כלי כסף, אונטן זילבער, אין זילבערנע כלים איז דא, איז דא קראצט מען אריין זאכן, מען קראצט אריין, אז מען האט א בעכער אמאל קראצט מען א בלימל אויף דעם, אמאל קראצט מען, ס'איז דא כל מיני ציורים, יא, רוב בעכערס, רוב זילבערנע זאכן זענען נישט פלאך זילבער, ס'האט א זאך אויף זיך, יא, עפעס א ציור, יעצט דער ציור זאל קענען ווערן געזען, מוז זיין אז עס איז שווארץ, אזוי ווי אונז זעען אין צווישן די שורות. וואט? סולפער. אזוי הייסט עס? סולפער, S-U-L-P-H-U-R, סולפער. אקעי, האב איך אויסגעלערנט א ענגלישע ווארט. יא. ווי זאגט מען אין אידיש רב זשאקי? גופרית פון מלך. שוועבל. יא יא, שוועבל. יא יא יא. נאר די סיבה וואס ער וויל דא, כ'וויל נאר מסביר זיין די מלאכה. ער וויל זאל ארויסקומען עפעס א געוויסע רויעך, זאל מאכן אין א בעכער, א בעכער קיינמאל נישט פלאך, א זילבער זאך נישט פלאך. ס'איז אריינגעקריצט אין דעם כל מיני ציורים, כדי מ'זאל זען די ציורים מוז אריינקומען אביסל שווארצקייט אין די ציור, יא, רוב בעכערס אמאל ווען מ'פוצט עס צו גוט איז זעט מען שוין נישט גוט די ציורים, מ'מוז, ס'בלייבט צווישן די קריצן בלייבט עפעס א געוויסע שווארצע שורה, יעצט ער האט געענדיגט אריינצוקריצן אין די בעכערס אדער אין זיין אין זיין זילבערנע זאכן האט ער אריינגעקריצט כל מיני ציורים, ער וויל מ'זאל עס קענען זען, איז לייגט ער גופרית אונטן דעם ער קאכט די די שוועבלען ווי ער זאגט, זאל ארויפקומען און זאל מאכן שווארצע סימנים אין די פלעצער וואו מ'האט אריינגעקריצט, יא, און דאס איז אויכעט שטייט און מ'איז אז מניחין גופרית תחת הכלים, ער טאר לייגן די גופרית אונטן די כלי כסף, ומתגפרין והולכין כל השבת כולה, גאנץ שבת איז זיך ממשיך און ס'קומט אריין דארטן די שווארצע קאליר אין די אין די פלעצער וואו ער האט אריינגעקריצט זיין זיין ציורים, זיינע בילדער אין די כלי כסף. ומניחים קילור על גב העין, קילור זאגט רש"י איז א סארט תחבושת וואס לייגט אויף די אויג, אזוי מ'האט אזא פלאסטיק אויף די אויג, א פלאסטער פאר די אויג, ואספלנית על גבי המכה, אדער לייגן א פלאסטער אויף א מכה אדער ארומפירן, ומתרפאות והולכות כל היום כולו, אפילו אז דאס העלפט און דאס מאכט א רפואה אויף שבת, און יעדע זאך וואס איז משום רפואה האבן חז"ל גע'אסר'ט משום גזירת סממנים ווי אונז ווייסן אז ס'דא א איסור. ווייל איך האב מורא אז נישט מען פלעגט נעמען סממנים, סארטן זאכן וואס מען האט צוחק געווען, מען האט צומאלן, כדי צו מאכן פון דעם מעדיצין, און יעדע רפואה האט מען גע'אסר'ט מיט דעם אויף שבת. איז די זאכן, איך לייג א תחבושת אויף די אויג, אדער איך לייג עס אויף די האנט אויף א פלאץ, אנטשולדיגט, אפילו אז ס'ווערט געמאכט פון דעם א רפואה, ס'איז זיך ממשיך א רפואה אויף שבת, מעג מען די אלע זאכן טון אויף שבת. בקיצור, שטיין שטייט אין די ברייתא אז ס'איז מותר צו מאכן די אלע זאכן ערב שבת, אפילו אויף שבת איז זיך ממשיך און ס'ווערט געמאכט פון דעם א מלאכה אויף שבת. נאר דא וויל איך צוריק קומען צו די נקודה וואס רבי אליהו האט פריער געפרעגט אויף די משנה, די רפואה איז לכאורה א דרבנן. יא, און דא זעט מען אפילו ביי א איסור דרבנן, ווייל די שחיקת סממנים וועט טאקע זיין א דאורייתא אלס מאלן, אבער כל דבר רפואה איז בעצם נאר אסור אלס דרבנן, און שטייט דא אז מען טאר עס טון, מען טאר עס מען טאר עס טון ערב שבת. זאגט די גמרא, אבל, זאגט די ברייתא ווייטער, אבער איין זאך טאר מען נישט, אבל אין נותנין חיטין לתוך הריחיים של מים, ס'איז געווען אפאר סארטן ריחיים, א ריחיים איז א מאלן וואס אין דעם ווערט צומאלן די חיטן און ווערט געמאכט מעהל, יא, דער מאלן, יעצט אזוי, די, ס'איז געווען אפאר סארטן, ס'איז געווען איין סארט איז געווען, איז געווען אז א מענטש האט זיך אליינס געמוזט דרייען, און אזוי האט זיך אריינגעגאנגען די חיטים און ס'האט זיך צומאלן, ס'האט זיך געקוועטשט, ארבעט דארטן, די בהמה ווי ער רוקט זיך האט ער געדרייט מיט דעם דאס רעדל און אזוי איז געווארן שחוק, און ס'איז דא א ריחיים של מים, יא אזוי ווי מ'זעט אין האלאנד אדער אין די פאזלס וואס מ'קויפט פאר די קינדער זעט מען א שיינע מאלן און ביי דעם אביסל וואסער מיט א רעדל וואס די וואסער דרייט זיך אויף דעם און אזוי וויבאלד די וואסער פאלט ארויף און אראפ אויף דעם דרייט זיך די רעדל און די מאלן און ס'ווערט געמאכט פון דעם קמח. עס שטייט אין נותנין חיטין לתוך ריחיים של מים, איך טאר נישט אריינלייגן חיטין אין א רחיים של מים, איז רש"י זאגט, א רחיים פון א מענטש מיט א בהמה מוז מען נישט רעדן, ס'איז פשוט אסור, דער מענטש מעג נישט דרייען די מאלן אויף שבת, עס איז עובר אויף טוחן, און א בהמה אויך נישט, ווייל מ'האט שוין גערעדט ס'דא א איסור פון שביתת בהמתו, איך מוז מאכן זיכער אז מיין בהמה רוהט זיך אויך, און ממילא דאס טאר איך נישט, אבער אפילו אין א רחיים של מים, וואס איך מאך נישט קיין שום מלאכה, און בעצם די ברייתא גייט דאך דא לויט די מאן דאמר אז שביתת כלים לכאורה איז מותר, ווייל שטייט די אלע אנדערע זאכן מעג איך יא טון, אפילו הכי דאס מעג איך נישט טון, אלא בכדי ש אלא בכדי שיטחנו מבעוד יום. ס'האט גענוג צייט ערב שבת דורכצוגיין די גאנצע חיט אלע חיטים צו מאכן מעהל פון דעם. פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די טעם? איך פארשטיי נישט. דער משנה לכאורה האלט דא אז שביתת כלים איז מותר אויף שבת, הראיה ס'איז מתיר אלע אנדערע זאכן אפילו אז מיין כלי מאכט מלאכה, און פארוואס דא לגבי די רחיים של מים איז די הלכה אנדערש? אמר רבה מפני שמשמעת קול, ווייל מען הערט קולות, ס'מאכט גערודער, און דאס איז א עקסטרע הלכה וואס אונז ווייסן אז אפילו לאמיר זאגן אונז וואלטן געהאלטן אז אונז האלטן ווי בית הלל שביתת כלים איז מותר, מעג מען נישט אריינלייגן א וואש מאשין צען מינוט פאר שבת וואס גייט דרייען צוויי שעה אויף שבת און מאכן וואש מאשין? פארוואס? ווייל ס'דא א פראבלעם פון משמעות קול, יעדע מלאכה אפילו איך האלט שביתת כלים איז מותר לויט בית הלל, אבער מאכן א זאך וואס מאכט קולות וואס שפעטער די שכנים הערן אדער אנדערע מענטשן הערן און זיי קענען חושד זיין אז מ'האט עס געמאכט אויף שבת, דאס איז א צווייטע איסור פון השמעת קול, א זאך וואס מאכט קול, און רש"י זאגט ס'איז נישט אלץ מראית עין אלץ די שכנים, רש"י זאגט ס'איז א זלזול אין שבת, אז דא זאכן וואס מאכן קולות און מען הערט א מלאכה ווערט געמאכט אויף שבת איז א זלזול אין שבת, זאגט רב יוסף, זאגט רבה אז דאס איז פשט אין די ברייתא אז די איסור דא איז בעצם שביתת כלים איז מותר ווי בית הלל, דער רחיים האט א עקסטערע פראבלעם אז ס'מאכט גערודער און ממילא איז דא א פראבלעם פון השמעת קול ווי רש"י זאגט ס'איז א זלזול אין שבת אז מען הערט מלאכות ווערט געמאכט אויף שבת. זאגט אים רב יוסף, אמר ליה רב יוסף, ולימא מר משום שביתת כלים, וואס דארפסטו זאגן אז די סיבה איז ווייל השמעת קול? זאג אז די סיבה פארוואס מען טאר נישט לייגן חיטים אין א רחיים של מים איז ווייל מיין מאלן מיין מאלן וועט ארבעטן אויף שבת, איז דא א איסור שביתת כלים אויף שבת? יא? ווי קען איך דאס פרעגן אין די אנדערע דינים? אה, די גמרא גייט שוין פרעגן, יא, די גמרא גייט שוין פרעגן, יא. ווי קומסטו מיט אזא קשיא? אה, מ'וועט שוין, די גמרא גייט שוין פרעגן, יא, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט. ס'איז קיין הוה אמינא, מאי קאי, וואס פרעגט ער דא? א באנדאזש פאר מענטש וואס איז שביתת כלים? ס'איז א פראבלעם. ס'איז אנדערע זאכן דא. די באנדאזש דאס איז א שביתת כלים. די גופרית, די מוגמר, די אלע זאכן דא. ניין, די אלע זאכן גייט די גמרא באלד פרעגן. ניין, רב נפתלי, די אלע זאכן גייט די גמרא באלד פרעגן. יא יא, אבער וואס די, נאכאמאל, לאמיר עס קלאר מאכן, לאמיר טיילן. וואס רב נפתלי פרעגט גייט די משנה גמרא גייט באלד פרעגן די אלע זאכן. וואס איז די הוה אמינא פון די גמרא? רב נפתלי דאס פרעגט שוין תוספות, יא? ס'איז סתם. שמאי דלא כהלכה איז מבית שמאי אבער על כל פנים איז צוריק צו רבי אליהו. ניין, א בנדאש איז נישט קיין כלי, מוגמר איז אויך נישט קיין כלי. יא אבער מוגמר ניין, איז די כלי פון מוגמר וועט מען באלד זען, ווייל מען פלעגט לייגן די קוילן אין א כלי, און די כלי וואס די קוילן ליגט אין דעם איז נישט שובת אויף שבת, דאס איז קלאר. מוגמר אליינס איז נישט קיין כלי ווייל די גמרא וועט באלד זאגן, ווען איך לייג מוגמר אויף די ערד אויף שבת, איז נישט קיין. וואס? יא, ניין, יא, איז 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 לכאורה א באנדאזש נישט קיין כלי, פארוואס זאל זיין דארטן א פראבלעם פון שביתת כלים? און די כלי מאכט דעם מענטש בעסער? קודם, די כלי, יא יא, דאס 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 מאכט די מענטש בעסער, דאס איז קלאר. אבער למעשה קען זיין אמאל די באנדאזש, די באנדאזש איז דאך נישט געווען וואס היינט איז א באנדאזש. מסתמא זאכן וואס מ'האט איבערגענוצט, מסתמא געווען א שטארקערע זאך, קען זיין ס'איז יא א כלי, ווייס איך נישט. די יעדע יעדע רפואה פלעגט זיין אזוי ווי היינט וואס מ'האט גענומען און אוועקגעווארפן כלאחר יד, ס'איז געווען ס'איז געווען מסתמא בעסערע זאכן, ס'איז געווען ס'האט נישט קיין דין כלי, יעדע זאך וואס מ'קען האלטן, אזוי ווי אמאל דאקטוירים האבן גענוצט אויף די מויל א קליינע א קליינע איך ווייס נישט די עולם ווייסט וואס מ'רעדט דא, אזא גרינע זאך וואס מ'לייגט אויפן מויל און די נאז, א מאסק ווען מ'מאכט א אפעראציע, איך ווייס נישט די עולם האט עס געזען אמאל, איז דאס א זאך וואס מען פלעגט נוצן אוועקווארפן נאך יעדע אפעראציע. היינט קומט די עולם מיט גאנצעטע כלים וואס מען קען האלטן פאר א לאנגע צייט. דאס לכאורה איז א כלי. מסתמא די אמאליגע רפואות, כ'ווייס נישט, קען זיין ס'איז געווען א שטארקערע זאך. ווען מען נוצט א זאך וואס מען נוצט איבער און מען ווארפט נישט אוועק און ס'איז געמאכט פאר דעם, לכאורה איז עס א כלי. דארף מען וויסן. יא, איז איז אבער יא דאס איז קלאר רבי אליהו, דאס איז די רפואה, דאס איז מיין כלי מאכט די רפואה, אויב ס'איז א כלי. זאגט די גמרא, אמר ליה רב יוסף, און די אנדערע קשיא, יא, איז וואו, ס'איז צוואנציג נאך זיבן, רב נפתלי פרעגט תוס', יא, כ'מוז זיך אביסל יאגן, כ'האב נישט געכאפט די זייגער, די אנדערע קשיא פרעגט תוס'. זאגט די גמרא, אמר ליה רב יוסף אלא מה משום שביתת כלים, דא גייט די סיבה אז שביתת כלים, דתניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, ובכל אשר אמרתי אליכם תשמורו, לרבות שביתת כלים, בית שמאי האלט, וואס איז די מקור אין די תורה אז מיינע כלים מוזן שובת זיין, ווייל שטייט אין פסוק דארט אין פרשת שמות אין פרק כ"ג דער פסוק פאר ובכל אשר אמרתי אליכם תשמורו, האלט בית שמאי אז דאס איז א המשך פון די פסוק פארדעם, און ס'קומט זיך צו זאגן אז ובכל אשר ובכל אשר אמרתי אליכם תשמורו, נישט נאר די בהמות נאר יעדע זאך מיינע כלים מוז איך אויך היטן אויף שבת, דאס האלט בית שמאי, בית הלל לכאורה לערנט פשט אין פסוק אנדערש, אזוי ווי רש"י על התורה אליינס לערנט אין פרשת משפטים, אז דער פסוק איז נישט מרבה קיין שביתת כלים, נאר בכל אשר אמרתי אליכם תשמורו זאגט רש"י על התורה איז נישט קיין המשך פון די פריערדיגע פסוק וואס רעדט פון שבת, ס'קומט סתם זאגן א כלל אז יעדע מצוה, זאגט רש"י דארט, יעדע מצות עשה האט די תורה דא מרבה געווען א לא תעשה, ובכל אשר אמרתי אליכם, אלע מצוות וואס איך האב ענק געזאגט, תשמורו לייג איך ענק צו א מצוה פון שמור, און יעדער ווייסט אז פן, שמור און לאו איז איז מרבה א לא תעשה, ממילא רש"י על התורה אז די פסוק דארט מרבה אויף יעדע מצוות עשה וואס איז דא אין די תורה א לאו, איז אזוי לערנט בית שמאי בית הלל, אבער בית שמאי האט געהאלטן אז ס'איז א המשך פון פריער, ממילא קומט עס מרבה זיין אויף שבת שביתת כלים. אלא אמר רב יוסף, משום שביתת כלים, ביסט גערעכט, די סיבה איז אז שביתת כלים, און די איסור איז אז שביתת כלים, און דאס איז די איסור, וואס איז די היתר פון די אנדערע זאכן, באלד צוריק קומען צו די גמרא. זאגט די גמרא יעצט, והשתא דאמרת לבית הלל אית להו שביתת כלים, יעצט אז דו זאגסט מיר אז לויט בית הלל האלט מען שביתת כלים, פארוואס קומט אויס ווייל די ברייתא פריער על כרחך גייט אזוי ווי בית הלל נישט ווי בית שמאי, ווייל די ברייתא האט מתיר געווען אסאך זאכן, למשל שטייט אלץ איז מותר חוץ פון ריחיים, יא איז אסור שביתת כלים, און לויט בית שמאי די אלע אנדערע זאכן וואלט אויך געדארפט זיין אסור, איז אויב דו זעצט מיר איין די ברייתא וואס שטייט די אלע זאכן זענען מותר חוץ פון ריחיים של מים אלץ שביתת כלים, מוז זיין אז ס'גייט ווי בית הלל, און מ'וועט באלד זען ווען איז בית הלל יא גוזר אויף שביתת כלים און ווען נישט. אבער השתא דאמרת לבית הלל אית להו שביתת כלים, דאורייתא בית הלל האלט שביתת כלים איז דאורייתא, גופרית ומוגמר, מאי טעמא שרי להו? שרי, פארוואס אויב אזוי ביי גופרית ומוגמר שטייט אין די ברייתא דארט אז ס'איז מותר? דו זאגסט מיר ריחיים איז אסור צו לייגן חיטים ביי ריחיים של מים אלס שביתת כלים. נו אויב אזוי פארוואס שטייט דארט אין די ברייתא אז מען מעג לייגן מוגמר און מען מעג קאכן די קוילן מיט בשמים זאל געבן גוטע שמעק אין די קליידער, מען מעג פארברענען גופרית? די די שוועבלעך זאל אריינלייגן שווארץ אין די אין די כלי כסף, לכאורה שביעית כלים איז אסור, זאגט ער משום דלא קעביד מעשה, ער מאכט גארנישט קיין מעשה, די כלי מאכט נישט קיין מעשה, ס'קומט ארויס רויך און ס'ווערט געמאכט א זאך, מר ריחיים מאלט די חיטים, ווערן די חיטים מעל, מה שאין כן ביי מוגמר, מיין כלי טוט גארנישט, ס'לאזט ארויס רויך, גראדע ס'לאזט ארויס רויך גייט אריין א שמעק אין די קליידער, יעצט די די איסור איז נישט קיין די איסור פון שביתת כלים, לויט בית הלל, דערווייל אבער די גמרא האלט אז בית הלל האלט דא איסור שביתת כלים, מיר זעהן די גמרא שפעטער נישט אזוי אבער למסקנא להלכה נישט אזוי, אבער לויט די גמרא דערווייל אז דא א איסור שביתת כלים לויט בית הלל איז מוגבל די איסור, איז נאר איסור טאמער מיין כלי מאכט א מלאכה, אבער אויב מיין כלי איז טאקע ס'ווערט געמאכט א מלאכה דורך דעם, אבער די כלי אליינס מאכט נישט קיין מלאכה אזוי ווי ביי די מאלן, וואס די מאלן דרייט זיך דורך די וואסער ס'איז טוחן אויף שבת, דעמאלטס איז אסור, אבער אויב ס'ווערט געמאכט פון זיך אליינס די מלאכה ס'טוט נישט קיין מעשה איז נישט אסור. זאגט די גמרא אויב אזוי ענן של פשתים מאי טעמא דשרי, פארוואס אויב אזוי אין בית הלל אין די משנה זאגן אז מ'מעג אריינלייגן פלאקס אין די אויוון אלס אלס ליבון מלבן זיין, פארוואס איז מותר? לכאורה מיין אויוון מאכט דאך ליבון. נאר די זעלבע זאך משום דלא עביד מעשה, די אויוון מאכט נישט קיין מעשה, ומינח נייחא, די פשתן ליגט דארטן, און פון זיך אליינס ווערט עס מתלבן, אבער עס איז נישט אזוי ווי די ריחיים וואס די ריחיים דרייט אויף שבת און איז טוחן. זאגט די גמרא, וואס איז מיט די אנדערע פאל, מצלת חיה ועוף ודגים, דקא עביד מעשה, מיין נעץ כאפט דאך די בהמה, טוט ער א מעשה, מאי טעמא שרי פארוואס איז מותר? זאגט די גמרא התם נמי ולחי דיו קקרי, דאס הייסט דלא קעביד מעשה, טוט נישט קיין מעשה, די גמרא דערווייל האט געהאלטן אז וועלכע סארט מצודה רעדט מען, ס'איז דא צוויי סארטן מצודות צו כאפן בהמות, ס'איז דא א מצודה וואס כאפט בשעת די בהמה גייט אריין פארמאכט זיך, יא, למשל די די מייזל, יא, אונזערע טאם און דזשערי, אין די גירסא דינקותא, אונזער טאם און דזשערי אין די אלטע יארן איז געווען דער קעזל, די ס'כאפט זיך אראפ די אייזן כאפט אים אויף די שוואנץ, יא, טוט ער עפעס, יא, אבער על כל פנים, דאס איז א א צידה וואס מיין כלי מאכט א מלאכה, ער געבט זיך א רוק ווען די בהמה איז דארט אים צו כאפן, ס'איז דא סארט נעצן די בהמה גייט אריין, ס'פארמאכט זיך פון די אנדערע זייט, טוט ער א מלאכה, מה שאין כן דא רעדט מען לחי קקרי, לחי איז א נארמאלע נעץ וואס איך לייג א ווערמל אויף די נעץ אזוי ווי מ'כאפט פיש, ווען די פיש כאפט זיך אריין ער וויל עסן די ווערמל אויף די נעץ איז שטעקט ער זיך אויף א אויף א נאגל יא, איז מיין נאגל טוט גארנישט ער האט זיך אריינגעשטעקט אין מיין נאגל איז דיך טוט מיין מיין נעץ טוט נישט קיין מעשה, וקקרי קקרי איז שטייט אין רש"י איז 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 אזא סארט נעץ וואס בעצם איז ברייט פון איין זייט און ס'ווערט שמאלער און די פיש קען אריינגיין אין דעם און ער בלייבט שטעקן אבער ער קען נישט צוריק ארויס, יא, פרובירן מאכן אזוי, אוי וויי, אנטשולדיגטס, אזא סארט נעץ, יא, אזוי, אזוי, יא, אזא נעץ וואס גייט אזוי, און דא אזוי, און דא כאפט זיך אריין די פיש, וואפס, יא, שוין, על כל פנים, מער ווייניגער, יא, אזוי, יעצט, דער פיש קען אריין, יא, ס'דארף אויסזען א פיש, על כל פנים דער פיש גייט אריין, אבער ער קען נישט צוריק ארויס אין דעם פאל, פארוואס? פארוואס קען ער נישט ארויס? ווייל איינמאל ער איז אריין און ער וויל צוריק ארויס גיין, זיינע זיינע קשקשים, זיינע, ווי רופט מען דאס אין אידיש רב זשאקי? די די קשקשים, די זווינס, די בקיצור די. די פינס, די פינס, די פינעם, די פינס. יא יא, בקיצור, ער קען נישט מער. No, no, it's not the fins. It's not yeah, the fins. It is the fins, not the scale, the fins. The fins, what you use to, what you use is for, for, for... קשקשים is not fins. שכובין, אט אזוי. שכובין, יא. יא. שובין. די שיבן. Scales. No. מען האט געפרעגט אין אידיש, נישט אין ענגליש. די שיבן. It's like the top, tip of an arrow, Avi. די שיבן. Like, uh, yes, that's right, that's right, that's The right. tip of an arrow is also play. That, Ja, ja. the arrow Okay, גייט שיבן, קען נישט שיבן, ארויס. רב זשאקי, זאגסט שיבן? אקעי, די פארוואס שיבן, יא. נישט? דיין שטערנבוך פלעגט זאגן זכרונו לברכה, א אידיש, ער האט א ראיה, אידיש א אידישע שפראך, ווייל מען ווארפט אריין אין דעם יעדע שפראך. ס'האט א גרויסע, עס איז א זייער גרויסע חסד'דיגע שפראך. It's the שיבן, fin. שיבן, In English. פארוואס נישט? יא. די קען שיבן, זיין, יא. יא. על כל פנים, און למעשה טוט זיך גארנישט. ער שווימט אריין און שפעטער קען נישט ארויס, מיין נעץ טוט גארנישט. מען רעדט פון אזעלכע סארט נעצן וואס מיין נעץ מאכט נישט קיין מלאכה, וועגן דעם בין איך בין איך נישט חייב. דאס הייסט די גמרא דערווייל האלט, לויט בית הלל שביתת כלים איז פסול אויף שבת, נאר ס'איז מיט א הגבלה, נאר שביתת כלים ווען מיין כלי מאכט א מלאכה ממש, אבער ווען מיין ס'איז דא שביתת כלים און ס'ווערט פון זיך אליינס געמאכט די מלאכה, יא? אזוי ווי די פאל פון צידה וואס מ'רעדט ביי סעלף נעצן וואס די נעץ כאפט עס נישט, אדער די אלע אנדערע זאכן יא, די פשתן אין די אויוון, אדער די מוגמר וואס ביי מלאכה, ס'איז נישט אזוי ווי די רחיים וואס די מוט זיך אויף שבת ממש, דעמאלטס איז מותר, און בית שמאי האלט בכל אופן איז אסור. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, והשתא דאמר רב אשי אמר רב אסי, מאן תנא שביעית כרם דאורייתא בית שמאי, אבער היינט אז מ'ווייסט אז די הלכה איז אז נאר בית שמאי האלט שביעית כרם דאורייתא ולא בית הלל, בית הלל האלט נישט אזוי, ממילא קען מען נישט מער איינזעצן יענע ברייתא ביי שביתת כלים, און פאלט אוועק די גאנצע חילוק, לבית שמאי בין דקעביד מעשה בין דלא קעביד מעשה אסור, לויט בית שמאי שביעית כלים איז אסור סיי מיין כלי מאכט א מלאכה, סיי ס'ווערט געמאכט א מלאכה אין מיין כלי, און לבית הלל אף על גב דלא אף על גב דקעביד מעשה שרי, איז די גמרא חוזר פון די גאנצע זאך, שביתת כלים איז נאר אסור לויט בית שמאי, ווען איז עס אסור אלעמאל, סיי מיין כלי מאכט א מלאכה, סיי סיי מיין טאם ענד דזשערי נעץ וואס כאפט, אדער סיי א א א זאך וואס ווערט געמאכט מריחיים וואס מאלט, איז אסור, און סיי איך לייג אריין צמר אין א טאפ און ס'ווערט געפארבט פון זיך אליינס, די טאפ מאכט נישט באמת א מלאכה, ס'ווערט געמאכט א מלאכה פון זיך אליינס, אין ביידע פעלער האלט בית שמאי שביתת כלים איז אסור, און און לויט בית הלל אין ביידע פעלער שביתת כלים איז מותר, און אזוי פסק'נט מען הלכה אז שביתת כלים איז אינגאנצן מותר, אזוי ווי בית הלל. אבער די פאל וואס איז אסור איז אסור אלס שמיעת קול, ווייל ס'איז דא נאך אלס דער ברייט אלס אלס זלזול, דאס בלייבט. יא, דאס בלייבט, דאס שטייט מפורש אין די ברייתא אז ס'איז אסור אלס שמיעת קול. יא יא, א זאך וואס האט שמיעת קול, נישט יעדע זאך האט שמיעת קול. אלס זלזול שבת איז אסור. יא. שמיעת קול. יא, איך געדענק אמאל, איך געדענק נישט יעצט די פסק, איך האב נישט נאכגעקוקט, געדענק איינער האט אמאל געפרעגט א רב, פארוואס איז א עירקאנדישן נישט קיין פראבלעם, רב שלום איך שוויץ דערווייל, איך רעד שוין שבת נישט, די עירקאנדישן איז א פראבלעם פון השמעת קול, ווייל די מאשין אינדערויסן הייבט אן צו מאכן קולות, און לכאורה איז דאן א פראבלעם פון השמעת קול, אבער ווייס איך נישט, אקעי, דארף איך געדענק נישט, קען זיין ס'נישט קיין זלזול ווייל אלע מאכן עס, שוין, על כל פנים, ס'איז געווען אין די זעקס טעג מלחמה האבן אידן געוואלט לייגן א שבת זייגער און הערן נייעס אויף די ראדיא, האט מען עס געפסקנט אז מען מעג נישט מצד די גמרא. השמעת קול. יא. א ראדיא אויף א שבת זייגער מעג מען נישט אלס השמעת קול. מען זאל קויפן אן עירקאנדישאן וואס ארבעט גוט ס'איז שטיל. מעגסט נישט אנצינדן. איז א ראיה פון דעם. מעגסט נישט מאכן א גוטע עירקאנדישאן. אויך נישט. וואס וואס זאגסטו? א וואש מאשין מעגסטו אויך נישט פאר שבת אנדרייען און זאל דרייען שבת וועגן השמעת קול. יא יא דאס האט מען גערעדט פריער קלאר, דאס מעג מען נישט אלס השמעת קול, יא דאס האט מען קלאר פריער גערעדט. יא יא יא. זאגט די גמרא ווייטער, יא, והשתא דאמרת לבית שמאי, אף על גב דלא עביד מעשה אסור, יעצט אז לויט בית שמאי איז אסור אלעמאל, צו מ'האט יא געמאכט א מעשה נישט געמאכט א מעשה, אי הכי מוגמר וגופרית, מאי טעמא שרי, יא, פארוואס אויב אזוי אויב די ברייתא פריער גייט ווי בית שמאי, און די סיבה פון די רחיים איז אלס שביתת כלים, יא, איז אויב אזוי פארוואס ביי מוגמר מיט גופרית טרעפן אז בית שמאי זענען יא מתיר, דאס הייסט אויב איך האלט שביתת כלים לויט בית שמאי איז אסור, און די סיבה פון רחיים קען זיין יענע ברייתא גייט ווי בית שמאי, איז דא א היתר ביי גופרית גופרית און מוגמר פארוואס איז מותר? זאגט די גמרא מאי טעמא שרי בית שמאי, התם מנח אארעא, מען רעדט זיך דארט אז ס'ליגט אויף די ערד, יא דאס האב איך פריער דערמאנט, ווען די מוגמר ליגט אויף די ערד ס'ליגט נישט אין מיין כלי, און מיין כלי מאכט נישט קיין שום מלאכה, דעמאלטס איז עס מותר. זאגט די גמרא גיגית, גיגית איז א פאס וואס ליגט ביער אין דעם, און מען מוז לאזן אינעווייניג די שעורים פאר אכט טעג לאנג זאגט רש"י, און דעמאלטס ווערט עס ביער. און ונר, אז איך טו אן הדלקת נרות שבת, ברענט א לעכטל אין מיין כלי, וקדירה, א טאפ וואס קאכט אויף שבת, ושפוד, אדער עס ליגט אויף א שפוד, אויף א שפוד, יא, אויף א אייזן, ליגט א זאך אין מיין אויוון, מאי טעמא שרי בית שמאי, ווי קען זיין מותר לויט בית שמאי? הדלקת נרות שבת, ס'ברענט א לעכטל אין מיין כלי, אין מיין טאפ, נו, דאך א איסור פון שביתת כלים, וויאזוי מעג מען עס טון לויט בית שמאי? אדער קאכן א טאפ וואס ליגט אויף די בלעך, ס'ווערט געקאכט אויף שבת, די גמרא אויף די פייער, די גמרא דמפקיר להו הפקרה, דאס צוריק וואס כ'האב אייך פריער דערמאנט רב זשאקי, לויט בית שמאי מוז מען, רש"י לערנט אזוי, מוז מען מפקיר זיין די כלים וואס איך מאך אין דעם הדלקת נר שבת יעדע שבת, און דעמאלטס איז די כלי הפקר, און א כלי הפקר איז נישטא קיין פראבלעם פון שביתת כלים, אבער אין מיין כלי מעג איך טאקע נישט אנטון קיין נר אויף שבת. זאגט די מען גמרא. זאל נישט מאכן א גזירה, אמאל קען ער פארגעסן, מפקיר, ווייל נאך שבת ער נעמט צוריק די אלע זאכן. ס'איז די אמת איז אין אנדערע ראשונים שטייען אז חזל זענען עס מפקיר ממילא, מען מוז עס נישט מפקיר זיין, אבער רש"י זאגט רש"י זאגט למעשה ער מוז עס מפקיר זיין, רש"י זאגט. יא, און זונטאג נעמט ער צוריק. יא, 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 יא. די אמת איז, די לעכט וואס ער טוט אן מיט דעם שבת לעכט, דארף ער נישט צוריק נעמען, וואס טוט ער מיט דעם חוץ שבת לעכט, זאל עס לאזן הפקר א גאנצע וואך. אבער די שפארט, איך מיין די כלים, אקעי, אזוי זאגט זי. זאגט די גמרא ווייטער, מאן תנא, חברה ס'איז געווארן שפעט, די עולם איז ס'איז דאך גרויסע חידושים, ס'הייסט אז לויט בית שמאי די מצוה הדלקת נרות איז נאר ווען א פרוי געדענקט אז זי איז מפקיר דעם כלי פאר שבת. די מצוה, די מצוה איז אלעמאל, ווייל למעשה האב איך נטיעת לעכט, אבער איך בין פאר מצוה הבאה בעבירה אויב איך בין נישט מפקיר די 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 אויב איך בין נישט מפקיר די טאפ. גרויסע חידושים. מוז די לייכטער מפקיר זיין? די לייכטער מוז מען מפקיר זיין? די לעכט געהערט צו די מאן. די לייכטערס, די לייכטערס. די לייכטער. בית שמאי יא, לויט בית שמאי יא. א כלי. לויט בית שמאי לכאורה, אבער די לייכטער איז שוין א בסיס בעצם. די לייכטער איז מסתמא נישט, ווייל די לייכטער איז שוין נאר א דרבנן. די לייכטער איז א בסיס צו די נר, וואס די נר טאקע איז א דאורייתא מיט, כ'ווייס נישט צו ס'איז דא שמיסת כלים אויף א בסיס, אבער רב אהרן אויב ביסט מפקיר דיין לייכטער ערב שבת לאמיך וויסן אויף פאראויס, כ'גיי אפי' באזוכן פרייטאג ביינאכט. אבער ס'איז נישט קיין הפקר בית דין. אה, יא יא יא. ניין, רש"י לערנט אז ער איז אליינס מפקיר, און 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 עס איז דא ראשונים וואס זאגן אז עס איז זיך מפקיר פון זיך אליינס. אז בית דין איז עס מפקיר יעדע וואך. על כל פנים, זאגט די גמרא ווייטער, מאן תנא, חברה לאמיר גיין שנעל, איך האב אפאר מינוט, מיר ציען מיר געבן א פאטא. מאן תנא, איז למעשה עמוד א' די גאנצע זאך איז נישט אזוי נוגע ווייל אונז פסק'נען שמיסת כלים איז מותר, אונז פסק'נען אזוי ווי בית הלל. זאגט די גמרא ווייטער, מאן תנא, מאן תנא להלן תנו רבנן, ווי ווער גייט די משנה, די ברייתא, שטייט לא תמלא אשה קדירה עששיות בתורמוסין, א פרוי טאר נישט אנפילן בונדלעך אין א טאפ, ותניח לתוך התנור ערב שבת לחשיכה און לייגן פונקט פאר שבת אויפן טאפ. רש"י זאגט אז עששיות און תורמוסים זענען בונדלעך, וואס בונדלעך מוז מען זייער לאנג קאכן, מען טאר דאס נישט אריינלייגן ערב שבת, ואם נתנן, אויב ער האט עס אריינגעלייגט פונקט פאר שבת אין די אויוון, איז למוצאי שבת אסור מדכשיעשו, מעג מען נישט הנאה האבן פון זיי מוצאי שבת ביז ווי לאנג ס'נעמט עס צו קאכן, היות ס'נעמט זייער א לאנגע צייט עס צו קאכן, און ער וויל עס לייגט עס אריין, רש"י זאגט ס'נעמט א גאנצע שבת צו קאכן, ער לייגט עס אריין ערב שבת, ווייל ער וויל עס נוצן מוצאי שבת. טאר איך דאס נישט טון, לאזן ווערן געקאכט במשך שבת, אויף צו נוצן מוצאי שבת, אויב איך האב עס געטון, מוז איך ווארטן בכדי שיעשה, די שיעור בכדי שיעשה מיינט, ווי לאנג ס'נעמט זאל קאכן אן די צייט פון שבת, דאס הייסט לאמיר זאגן ס'נעמט 20 שעה צו קאכן, מוז איך ווארטן מוצאי שבת נאך 20 שעה צו קענען נוצן. כיוצא בו, די זעלבע זאך זעט מען אויך לא ימלא נחתום חבית של מים, א בעקער וואס וויל האבן וואסער מוצאי שבת צו מאכן ברויט, טאר נישט אנפילן ברויט אין א חבית של מים, ויניח לתוך התנור אריינלייגן אין די אויוון צו קאכן די וואסער אויף צו מאכן ברויט ערב שבת לחשיכה, ואם עשאן כן למוצאי שבת אסור מכדי שיעשו. ווי ווער גייט די משנה אז איך טאר נישט לאזן קאכן זאכן אויף שבת אויף צו נוצן אויף מוצאי שבת? די גמרא לימא בית שמאי, לכאורה דארף מען זאגן אז די משנה גייט ווי בית שמאי ולא בית הלל, ווייל לויט בית הלל איז נישטא קיין שום פראבלעם, זאל מיין אויוון קאכן די בונדלעך אויף שבת, זאל די זאל די וואסער ווערן געקאכט אויף שבת, איך האב נישט קיין איסור פון שמיסת כלים. די גמרא אפילו תימא בית הלל, אפילו איך האלט ווי בית הלל איז דא א עקסטערע גזירה, גזירה שמא יחתה בגחלים, וויבאלד ער וויל מוצאי שבת נוצן די בונדלעך, אדער דער נחתום וויל האבן אז די וואסער זאל זיין גוט געקאכט מוצאי שבת, כ'האב מורא ער וועט אריבערגיין שבת און ער וועט זען אז ס'קאכט זיך נישט גוט אין די אויוון, עט ער מחתה זיין בגחלים, מחתה מיינט ער וועט מישן די קוילן, ווען מען מישט קוילן, יא, מען מאכט א בארבעקיו, הייבט מען אן צו מישן די קוילן, הייבט אן נאכאמאל צו ברענען, נאכאמאל צו ווערן רויט, עט ער מישן די קוילן, וואס דאס איז א איסור פון הבערה אויף שבת, בעסער מאכן די פייער איז אויך א איסור. די גמרא אי הכי מוגמר וגופרית נמי ליגזור, אויב אזוי מוגמר וגופרית מ'רייבט נאר מיט אלף, איז אויך די בשמים וואס מ'לייגט אין קוילן זאל מען אויך גוזר זיין ערב שבת, אז ווען זאל בעסער ארויסקומען די שמעק, אדער בעסער ארויסקומען די רויך צו מאכן שווארץ די גופרית די כלי כסף, עט ער אויך מישן, אי הכי גופ מוגמר וגופרית נמי ליגזור, מהתם לא מחתי להו, פארוואס? דארט גייט ער נישט מישן די קוילן, דאי מחתי אויב ער וועט מישן, סליק בהו קוטרא, קומט ארויס רויעך, וקשי להו און ס'איז נישט גוט, ס'וועט ארויפקומען רויך אויף זיינע קליידער, עט עס קאלע מאכן זיינע קליידער, ס'וועט קאלע מאכן זיינע כלי כסף, זיי וועלן שווארץ ווערן, ער וויל נאר די, ער וויל נאר די, די, די שמעק, אדער א געוויסע נארמאלע רויך זאל אריינגיין אין די שורות פון כלי כסף, אבער מאכן אזוי וועט ארויסקומען גאר שטארקע רויך וואס ער וויל נישט, יעצט ווען איך ווייס אז דער מענטש וויל נישט ארויסקומען רויעך, איז נישטא קיין חשש שמא יחתה, ווייל ער גייט עס נישט מישן, ער וויל דאך נישט זאל ארויסקומען רויעך. די גמרא ענן של פשתן נמי ליגזור, פארוואס אריינלייגן בית הלל זאגט אין די משנה אריינלייגן פלאקס אין די אויוון אלס אויב מלבן זיין איז מותר, אזא חשש ער וועט ווייטער מישן די גחלים, התם, די גמרא התם, כיוון דקשי להו זיקא, וויבאלד ס'איז נישט גוט ווינט, ווינט איז נישט גוט פאר מלבן זיין די פשתן, איז לא מגלי להו, איז פארמאכט ער, לא מגלי להו מיינט ער, דער אויוון איז שוין פארמאכט ערב שבת, איז נישט דא קיין גזירה שמא יחתה, דאס הייסט, ווען מען לייגט פשתן אריין אין א אויוון, מען לייגט פשתן אריין אין א אויוון, כדי זאל מלבן זיין די פשתן, פארמאכט מען די אויוון גוט, ווייל מען וויל נישט זאל אריינקומען לופט, ווייל ווינט מאכט קאלע דאס ליבון פון די פשתן. ממילא אויב אזוי איז דא קיין גזירה שמא יחתה, ווייל די טיר איז דאך פארמאכט. כ'בין נישט חושש אז, אה, א גוטן רבי הערשל, כ'בין נישט חושש אז ער גייט, כ'בין נישט חושש אז ער גייט מחתה זיין און ער גייט עפענען די אויוון. זאגט די גמרא, התם כיון דקשרה דאיכא לא מגלי ליה. זאגט די גמרא, צמר ליורה ליגזור, צמר ליורה, איך לייג אריין וואל אין א טאפ מיט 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 קאליר, זאל כאפן די קאליר, און ס'איז הייס, זאל מען חושש זיין ער וועט מישן, איז דא א איסור צו מישן א הייסע זאך און מ'איז עובר אויף בישול, און מיר לערנען אי"ה אין פרק כירה אז די איסור בישול איז נישט נאר ווען איך ממש קאך זאך, איך לייג א טאפ אויף קוילן, ווען איך מיש א גאר הייסע טאפ און ס'ווערט געמישט ס'דא א גוסה, בין איך עובר אויף בישול. אזוי לערנען רוב ראשונים, אפילו אנדערע לערנען רש"י דא אז די איסור איז צביעה. אבער לאמיר לערנען רוב ראשונים לערנען אז מישן צמר אין א טאפ בין איך עובר בעצם אויף בישול. אנדערע לערנען אז כ'בין עובר אויף צביעה. בקיצור, זאל איך עובר זיין, אמר שמואל ביורה עקרה. מ'רעדט זיך דא. טשולדיגט, כ'האב געמאכט א טעות, יא? טשולדיגט, טשולדיגט. ליגזור ל, טשולדיגט, נאכאמאל. צמר ליורה ליגזור, אז ס'ליגט דאך דא די טאפ אויף קוילן, און ס'קאכט זיך די קאליר צוזאמען מיט די וואל. זאל מען חושש זיין אז ער וועט מישן די קוילן אונטן די טאפ, כדי ס'זאל זיך בעסער קאכן, און זאל בעסער כאפן די קאליר די וואל. אמר שמואל ביורה עקרה, מ'רעדט זיך דא אז די טאפ איז נישט מער אויף די קוילן בכלל, ער האט אראפגענומען, די קאליר אין די טאפ איז טאקע גאר גאר הייס, ס'קען נאך אריבערגיין אין די וואל, נאר ס'ליגט שוין נישט צוזאמען אויף די אויף די פייער, האב איך נישט קיין חשש אז ער גייט מישן די קוילן. זאגט די גמרא, וניחוש שמא מגיס בה, כ'האב מורא זאל מורא האבן אז ער גייט מישן, און דא איז וואס כ'האב פריער גערעדט, מישן צמר מיט הייסע קאליר איז אנדערע לערנען ס'איז א איסור צובע, כ'מאך אז די קאליר זאל בעסער אריינגיין אין די וואל, אנדערע לערנען אז ס'איז א איסור בישול. זאגט די גמרא בעקרה וטוחה, מען רעדט זיך דא אז ס'איז אראפ פון די פייער און טוחה ס'איז צוגעקלעבט, די טאפ איז צוגעקלעבט, ממילא קען מען נישט צוקומען, ער האט פארמאכט מיט צעמענט די טאפ, קען ער עס נישט עפענען אויף אויסצומישן. שוין, מ'וועט האלטן דערווייל דא, ווייל איך האב זיך אביסל מיט מארגן משלים זיין אם ירצה השם. נאר איין זאך.